Ina, kei a bel kong gen dingte bel leitung nuntak zia maw. Leitung nuntak zia a thupi mahmahte kong gen hi maw. Hih pen kong gen hi na, tua pen a sang theite na sang na, na ne pahpah, siate khong in hong gen khol lote maw. Khat vei ciang siate a ding gen ding khong hong haksa ite pawl maw. Ci dan khong e. Tua dan thu pawlkhat kigen hi na. Laibu sim dan man na kituat uh le, na kituat leute maw. Laibu sim ci ciang leitung a pen laibu sim ding thupi e. Laibu ci ciang a laibu pen naupang a neu laite pen, naupang neu laite pen bangci kithuhilh a pil nading a, ciangduai tawh salin thu kihilh te. A yang ei uham khinsate maw, kumcing khinsa ci mai ne, a gol nu le pa tawh om nawn lo, mundang khong a nasem pai ci khong a zong ina nu le pa tawh om nawn lo, uham khinsate pen bangci thu kihilh ding ci ciang a laibu kisim maw, ei le laibu sim te ei le kihilh ding tua bek om ta. En nu le pa nong hilh thei nawn lo, siate nong hilh thei nawn lo maw. Tua i tak ciang a, hi dan a thu hoih la hoih khong gen ciang a tuate khong ngai ding tua pan a, laibu khong i sim ciang a pen amah koi cia kithuhilh ding cih maw. Tua kithuhilh ding cih ciang ei pen mawh luangin, sial luangin, hong thuhilh gawp vo cihna hi lo ina, be a better person, better. I am trying to be a better person. Kei pen tua sanga a hoih zaw mi a suak thei ding ina, a sinsin mate, a ngaihsunsun pa, a ngaihsunsun nu hi ing kici den ding i lungsim ah maw. Tua ileh leitung pen ei a dinga pen nisim a pen a thak a thak, ei a dinga pen lungnopna le khantoh nang lam manawtna kici maw, masuan kinei. Tua hi ina, ei lei pen koici ina kisongmah thei ding, ei lei pen koici ina kithuhilh thei ding i cih leh laibu sim ding. Ei dan khong ina thu hoih a kigente ngai ding ina tua sung pana a hoihte la ding ina maw. Hih pen a thugen pen tua ci vaw cia, ui ko yak ko a ko pah lo ding e. En a yang a thugen pen bang hiam, a deihna lian bang hiam, mal khat mal nih mete tua sung pan ina tua en pen laksak ding. Tua hanga Pasian ina ei khat kim ciat ina ngaihsut theih nang pia e. Mi khat in a gen zong pen nang khiang pan ina nang a hoih a na lak leh nang sungah hong tun cianga hoih maw. Bang ci leh, vitamin bang in a gente leng an i nek khempeuh pen ante om ding mate, be om ding ina, a thak om ding cio, a thi khong om ding. A yang tua teng khempeuh pen i pumpi ina a kisam teng mate, amau mun ciat ah a na lak cianga ei a ding tha om. Tua dan mah banga thu khong kigen ciang zong ei deihna tawh kituak kei lian leh ei deihna khat bek ngim ina tua tawh ngai lo ding. Ina a tua i deihna pen sanga pen, aw, hih tua tung pan ina kei a ding bang lak thei ding bang teng om a, vitamin om thei ding bang teng om a mate, tua lak siam ding tua thupi maw. Ci hi na, tua laitak pen ei mite pen tua laitak a ci ni ci leuleu ni, lai nihna maw. Phial zen ina lai khat bang man khin tan, tuna lai nihna lam pai leuleu ta. Ei mi sungah i buaina maw. Ina Kawlgam buaina ci zau ni. Kawlgam buaina. Kawlgam buaina hanga pen tua pen a lai nihna lam hong hi ta. In lai khatna lai pen bel hong paisan khin ta maw. In tua ciang hi phot ci ne. A side, B side bang hi leh A side pai khin ta. Kihong hong khin ta. Tun B side hong pai di pan e. Tua hi na hoih taka na ngai bo. Kuamah kitawng nawn sam ding ai maw mate, Min Aung Hlaing nangawn kipawl bawl thei sam hi ven. Khamza naulak. Tua kong gen dingte pen nang a ding zong manpha mahmah ci na ngai uh. In nang a na gen nopna pen a Min Aung Hlaing zong kipawl zo sam hi teh cih dan hi na. Ina, Kawlgam thu pen maw, Kawlgam buai ai ve tua pen, Kawlgam buaina ai ve tua lan i cih pen bel hoih taka tua zong i gengen kul maw. Ka gen khin sai zong nang gengen kik ning ina tua teng mah tu laitak tua sung teng maw repeat, repeat, repeatedly a cih dan, Kawlte cih dan le. Khana, khana a cih dan maw. Tua dan ina, Mangten me repeatedly a cih na. A mat zet, mat zet ina ang gen ning e. In, Kawlgam buai, ci ziau ne, Kawlgam buai ina, tua Kawlgam buai pen, a taktak a, tua ei buai pen, en koi ci dan a lak kha mang i hiam maw, i lak dan khat man lo e. A tung a para dong ken dong ka et i hi na. Oh, hi Kawlgam buai ci, naingan yi, tawlan yi, i banga, tu laitak a, i buaina maw. I buaina pen, oh, hi dan, hi dan, i nang om le. Tu laitak, i Aung San Suu Kyi te pawl maw, NLD te pawl ina, hong uk lai, ukna a ngah laitak ahih teh, democracy dan pian khat maw, in democracy dan pian khat ah i om laitak ahih teh, democracy taktak lamah i pai zo tam maw cih lametna mate, ngaihsutna tawh zong tua om ina, in tua dan a kipai hi na yang, a taktak ciang a pen, tua lam kipai khol lo zaw maw. In tua lampang kitawn khol lo zaw ci ni. Tua hi in, democracy taktak i cih pen, a gam sunga mite maw, a gam sunga mite na, a mi a tamzaw ina maw, i deih le bek ei hi bawl na mai ve. Hong kipia dang hi lo. Suahtakna pen hong kipia thei maw. Suahtakna pen hong kipia thei. Freedom pen hong kipia thei. Ina democracy cianga pen kipia thei lo. Nobody can give you. Democracy pen nong kipia thei lo ina, aih hang en democracy lam thei, bawl thei. Ei le ei lian i bawl ding hi tua. A democracy pen maw. Democracy i cihcih pen ei le ei lian i bawl ding. Okay, tua ciamteh. Suahtakna pen hong kipia thei. Gentehna na hih US ah Abraham Lincoln te hun lai na mate, cun lum yau yi, cun kikhahkhia, sila om nawn lo ding, sila khawite nan sila teng khia vo, khahkhia vo cih upadi kibawl ai cianga sila khempeuh suakta. Okay? Ina Mangkangte na Kawlgam zong suahtakna hong pia maw. 19 bang ya, 47 ya, 45 maw. Mangngilh tang ina a kum zong Israel te tawh kibang hi cing a leng lo la yang pia kum. Tua hun lai na hong suakta sak ci zau ni. Hong pia i ngah. Ina tua pen suahtakna pen hong kipia thei. Suakta cei hong cih leh thongkia khat pen a tawh hong thuansak in suakta cei pusuak hong cih leh pusuak thei. Tua pen suahtakna. Hi ina tua pen hong kipia thei nam. Ahi hang democracy pen piak theih nam hi lo. Democracy pen Sente na ko hau lo mahmah ong ina democracy ah a lang hong pia ong ei ci bang a lo. Ka India ten zong ko India zong democracy gam hi ung ina maw taw. Democracy gam hi khin kei uh teh. Nau zong ya a lang hong pia ong ei ci bang ngah lo. Tua dan mah US ten zong pia thei lo. Maw. Kua mah in hong pia thei lo. Ei a sunga om mite ina i khut tawh bawl ngiat ding, lam ngiat ding tua li bek a kingah. Tua pen ciamteh hoih takin ah. Ina tua pen khat veve cianga en thei tel khial gawp ina hong kipia ding sakha e. Piak a lak ding lam sakha. Tua pen kikhia peuhmah. Tua ciak cianga tua pen khiat lo ding. In democracy pen bangci repeat kik le lo leng sang naupang nan na kigen ngangngang dek tu ni maw. Ina democracy cih lemte pen kipiak ngam hi lo. Ei ngiat in i bawl nam kul. Suahtakna pen hong kipia thei. Suakta vo hong cih leh hong hencipte na maw. Hong hencipte na, hong mante na suakta vo hong cih leh kisuakta hi ve. Gentehna bangin ah tulaitak in ah i Zogam ah langnote i galkapte pawl maw. Ya langno, zuasiam langnote pawl i galkap bangah a brainwash gawpte uh ci mai ne. Tuate pawl in ah mi man dingin ah suakta uh ci a khah leh suakta hi ve. A khah kei leh suakta lo. Tua pen democracy zong hi lo hi ve, tua a khah pen. A khah hanga suakta hanga democracy ngah ci zong hi lo hi. Tua hi in tua pen hoih tak a i thei ding maw. Hello Mungsen, nau Australia pan maw. New Zealand ni a nanga pen New Zealand. Hello, hello. Mungsen, Mungsen. Mel theih la hi, ka lawm la hi maw, Mungsen. Ina Phangpi vengah langnote khawng na thei kha ia. Ka inn keng tungpa langnote pawl, Mamangte pawl, Sawmpiakte pawl khawng. Awa a sanggam dangte bel thei khawng hang in nang bel. A naunu khawng uh thei zaw ve ni taw, Mungsen. Ye na me kho pe ba tin tua i phiat pakhin maw, sorry. Ina i gen zom kik leng. Hoih taka nih maw. Suahtakna pen kipia thei. Lotlaji, lotlaji pen ngen leng hong mancipte, ai kei leh a tua lotlaji hong hencipte, tuate kiang pana suahtakna pen kila thei. Tua pen suahtakna pen en lakhin. Kawlgam in suahtakna lakhin. Mangkangte na hong matcip hong hencipna maw, hong matcip hong hencip ka cih teh i amau hi Ne Win Empire kici mate British colony sanit maw, colonial sanit pana ei pen suakta lo i cianga Mangkangte ukcipna pana Bogyoke Aung San ina Panglong Agreement a lai tawh suahtakna pen kilakhin. Mangkangte nong pia e. Independent ci celebrate i hih ziahziah ve. Hi taktak US zong 4th July maw, Independent Day ci na suahtak ni British te mah ina piak hi na tua pana suahtakna i hih ziahziah. Tua hi na suahtakna pen kilakhin. Ngah khin hi ve Kawlgam in suahtakna. Kawlgam in suahtakna ngah khin. Tua pen teltek, teltek tani maw tun. Ina suahtakna pen a kingah khin hi napi ina bang hang ina step khat kisam lai hiam mate. A taktaka Kawlgam hoih takin na nen vo tua Kawlgam hi logo a seal pia maw na en leu cin. Republic of Union of Myanmar cih ai ve. A ua pia maw. A Kawlpau in bang leh ပြည်ထောင်စုမြန်မာနိုင်ငံတော် a kici lenlan ai ve. ပြည်ထောင်စုမြန်မာနိုင်ငံတော် hi na a tua pen a lai a gelhna piu na a taktaka ahi lo bek ai ve. ပြည်ထောင်စု ci na a ပြည်ထောင်စု pen Kawlte na ci ziau ni maw. Kawlte na gompang suk ziau ina, hen suk ziau ina, kaya ci na A kikhemkhem hi ve ei sung teng maw, ei unau sung teng ci ding maw, Kawlgam bangin a gente leng ta innta teng tawh gente leng maw, ei unau sung teng kikhemkhem hi ve. A u pen ci ding maw, Kawlte tu laitak ngukte te a u pen ci phot bial, bial leng dong. A u pen in ah, ei a dang teng pen hong khemkhem e. Hong khemkhem ci ciangin hong pumkhen dong hi lo, hong zawhthawh gawp ci ne. Aana bang a, ken, kei a u pen hi tang, kei a zo pen hi tang cihna tung tawh amah hi aana tawh hong khemkhem hi lel lai ve. Tua pen ei dangten lah lungkim lah bang, lungkim lo lah bang a kiom kei ve Kawlgam hi a ci ni maw. Tua hi in ah, lotlatyi pen en ngah khin. Tua i lotlatyi ngah khit hanga tua i buaina pen bang, innsung buaina hi ta ve. In ah, a upi pen in ah, a sanggam a dang teng, sagih teng ci ne maw, pyine ne taing khun a khuh in a tuat leng bang, tua sagih teng hong pei puangpuang e, hong pei puangpuang. Ei dangten lah lungkim lo cih sam hanga lah, gawlmek zo vat tuan lo mane. Kuaman gawlmek zo vat tuan lo. Khatta khatta na gawlmek ni ci leng dong, a sin phadeuh na om maw, ei mai-ah thau tawh bang tawh a sin phadeuh na om in ah na gawlmek sawm, mek zo tuan lo. Cih dan hi in, i vek a kipawl in mek khawm ni maw ci leng lah, tua zong lah ut tuan lo cih dan. Ei a pen buaihuai mahmah kha ni. Tua innsung buaina hi ve ei a pen maw. In tua hi in ah tua kawmkal a pen, suahtakna ngah na di, suahtakna ngah na di, zoga na, bang a paisa lo di cih khawng a na au au te khawng maw. A taktak a pen kikhel un ta. Okay. Tua hi in ah, i pen suahtakna a ngah lo hi lo in ah, tua pen innsung buaina. Innsung buai cih takte kua tawh buai? Mate, tua hanga kuamah in hong huh lo ve. Ei innsung bek buai i ciang, innsung buaina pen a taktak a kuamah in hong huh ngei lo ve maw, tamzaw. I vengte khawng in, ei, na zi pen thu mang kei lo lawm in ci, ngau i khawng hong vuaksak ci bang khawng ngah lo ve. Ahi a. Wa, khawng khat bang hata khawng bawl om ven maw. In, leitak a, a zi pen kitawng zuau, a zuau ei ciang a va pai in ah, a vengpa va pai in ah, a inn ah et leh, a zi pen na na hang sawsaw, na na hih sasa kei in ah, a lawmpa tung khawng diang saisai maw, sam khawng buai kei. A heh suak lo ciang man zong a zi vuaksak a cih dan maw. A vengpa a zi vuaksak a cih dan. Tua dan pen lem lo e. Lu, lu, lun, a ci. Na paupau uh ciang nainganzi a thei tam si uh cia, a ci. Nainganzi bel, a thei tam cih bel tua thei sam mah lo dia, ei zong i tanlang a kipan Kawlgam a kikah, sang a kikah i sam ven, na uh i theih ciangciang bel en zong na thei sam lo dia. A lai khawng a tuampi khat na kikhel gawp mang ai kei nak le maw. Ei hun khop, ei khop khop khat nam sam e. In, tu laitaka khangnote pen, pawlkhatte pen tua hi ve. Amau pen democracy ngah khinsa khawng kisak a. Kawlgam pen democracy hi khin in ah, tua pen nunga, tua nainganzi a suh a thui, ci mai ne, ei, o cho yi pai a suh a thui la sung pana a galkapte na tua democracy pen hong lakkhiatsak dan a tuat kha e. Democracy pen a kingah nai lo ve. Bang ci en lam nai lo ve democracy. Kawlgam ah democracy kilam nai lo. Lotlatyi bek kingah pan. Democracy pen kilam nai lo. Tua ciangah, tua democracy taihpuai i cih pen, democracy taihpuai hi nak le, democracy taihpuai pen lutatpuai hi lo e. Tua khat dong i theih ding maw. In tun na om dan uh, na hek dan uh, na tat dan uh pen nga doh, pyine nga doh cih dan pongsan pen democracy hi lo pen, democracy taktak a pen tantua khun yi hi na, tua tantua khun yi pen hong pai taktak le maw. Hong pai taktak le pen i Kawlgam ah Kawlte i deih kei le zong kingah lo. I deih kul, omsak kul e. Ei zong amau kiangah ut le om ding, ei zong i ut le amau kiangah biakinn khawng lam ding. Tua hi ve. Ahi hang data khanten pen indigenous right cihna tua pen ahi ve, i deih pen maw. I minam pen i hihna maw. Tua democracy tawh kisai vet lo. Tua ei hi Zomi movement i cih pen maw. Ina, ZRA khawng ina, deihtaka a pom pen maw, Zogam Charter i cihte khawng. Tua pen, tua democracy tawh kisai hi lo ve. In democracy pen bel a gam kiukna zia khat ang pai din. Tua pen ei hi right pen en khahsuan om lo. Tun bang hiah indigenous people cihna hi tak nga, Oklahoma bang hi leh, hi Red India te maw. Amau pen tuam ngiat a kitreat. Ina, a court bang uh pen amau pen hi, ko a, amau pen tribal maw. Hi, Indian minam ahi nak leh, ama hi buaina, ci nei mawhna khat a bawl phial le zong. Tua pen hi state ina khensat huan om lo. Washington DC maw. Zumpi bek pana, federal bek pana thukhen huan om. Hi zan ei ve. Ci dan in amau hi special right maw. Tua hi. Ci dan in tua dan pongsan dan a kideih ei ve. Ei khiang a zong. Ei Zomi den zong hi i gam i lei lo maw Kawlte tawh. Bu Chong San in a lutlatyi ngah nading a ei teng khempang pak ina tua tawh, aman na va tento. Ci ne, i signature teng na la in tua tawh aman na tento in en a bang lian hiam zong kitel tak khol lo in. Tua tawh Kawlgam lut lai ciangah cih ciang hi mialmual inah a hiangah hih ci diang hi lian ding hi cih pen om nai lo ve. Tua ciang ei mi sungah dong mipil misiam kitawm lai ci ne, nidang lai-a ciangciang sang na kikah pak lo, mi teng sang a kah kei ciah ei khat le nih khawng a kah kiaukiau, tuate dong a sang kahna uh na tham inah ang ciah pak lo cih khawng tawh hin i Kawlgam pen ei sungah, i Zogam pen ei pen nauh ciah pian e maw, tua hin. Tua hi tak ciangah hih i Kawlgam hi suahtakna cih khawng pen tua ei ngaihsut dan a mate, kisuakta nai lo hi. En la ding inah ei uk gawp ding cih bang upna lam pen tawm ci lek khat, kanda khat in a khen leng maw. Tua lam pen hi ci koih phot. Tua ciangin ah tun ei lampang ci ne, ei lampang ci ciangah ei a Zomi lampang maw. Ei hi right pen ei sungah en nei thei ding cih pen tua pen i dream ai ve, i ngaihsutna maw. Inah deihtaka Myanmar naingan sung pana ei pen tuam ding keh bilbel zo pah dingin cih zong pen i dream, i ngaihsutna, i lametna hi na hiang tua pen a kik ciangah ding hi pan maw. Step thumna khawng ciang hi pan kha thei lai ding tua pen maw. Inah a tua nangawn zong a baih ding hiam cih hi lai maw. Tuhun ciangah pen tua lana kitawlan kei a hih pen tawm ci lek khat tua na sitit ya su a pen tawm, ei pen piang nawn tak lo ve, leitung pen maw. Nidang lai dana galpi dana kido ziahziah hunte pawl pen tua tawh ki-ukcip zo gawp cih khawng pen om nawn khol lo ve. Haksa ta maw tuhun ciang. Thei dih ve ten tun zong Ukraine le Russia mate, Russia te na dih taka hi Ukraine te vik ziau ding inah uk suak mang ding a cih le zong piang thei tuan lo. A inah tun tu nai deuh mahmah zong Iran te zong tua dan hi inah cih tawh mate US inah sipuai ya gal va do ai maw. Inah ai hang bangci deih taka zo dipdep suak inah hih suak lo cih bang om tuan lo. Venezuela te khawng zong ci ne a tuamtuam gam tuamtuam te tua hun ai ve tua tak pen tua ei 21st century maw. Tua hi inah tua zong i lamet khialh loh ding le i ngaihsut khialh loh ding thupi peuhmah maw. In i ngimna bang hiam cih tua pen i theih ding thupi peuhmah. Inah a bang hanga tun tua ei teng kitawngtawng thapai mate tua pen a hai vai mahmah ai ve. Ei teng sunga teng kipum toptop cih bang. A tua le hih ci na ngaihsun phot leng a Zogam ei khut sungah tung hen o ci mai ne, ei khut sung ci tang Kawlte ang sai nawn lo ding ci mai ne, Kawl a ci tua taka sit a suya maw. Galkap ukna na ang sai nawn lo ding. Ei le ei sum khawng bawl, sum laidal khawng thoh kei ding maw tawh, ei GDP khawng banga i naingan ciau i gam win khawng om kei ding inah ei le ei hi ding ci mai ni. Piang bel piang pak ken din. Tua hi phial a dong tu laitaka tua no Zomi a langpang zaw deuh mate. Zomi a langpang zaw deuh. ZRA le ZRA khong a ci tuan pong zaw deuhte kingaihsun leu cin. No tu laitaka no teng ko makai president ding khong kong tel ding maw? Tua hi ven na kingaihsun diu. Tu laitaka no man kisa mahmah. No hih le bek, no na hih le bek ngah dingin, no hih dan bek tawh pai ding, Zogam pai ding dana tuat inah a Zogam bang ei le ei hong ki-uksak leuleu hi phial ta le zong. Tu laitaka no teng ko a dang tengin hong tel zawzen ding maw? Tua hi ve kong dot nop maw? Tua hi ciah na ut ut ua pheng ciak lo ding e. No i mi amah democracy cih pen voting sanit hi inah me piak hi ve. Me piak. Tua hi cianga kei me ang kipia mah ding hiam cih ngaihsun leu cin. I Zogamah tua hi ziau. Nakpi taka dong tam ngaihsut kul lo. Tua hi cianga tua Zogam a ding ci na hih leh, Zogam a nang hong kideih kei leh, hong kivote kei, hong kitel kei leh a bang e nang na hih ding, nang pen mival suak ding e. Mival taktak suak ding. Lamgei ah zong lupkhuan ngah lo thei lai. Val cih taka val suak ding e. Tua hi cianga kithei ziau ding e. Tua hi cia mipi pen no mipi cinah pau laplap kei pong maw. In tuni bel Zuasiam zong tuamtuam gen ninah, Zuasiam Langno zong bang ci leh ka lawmnu na phin dan hinah. In a taka ken lawmnu zong tua cia pia a pum gup ve ba zong hi tuan lo maw. Numei khat a dinga, ka zi khat a dinga pen a paupau zong tia dinga pen a lawmpa khat a dinga maw. No zong ngaihsun leuteh. Baih lo e, baih lo cih cianga kei a pen kei hi om nop dan pen a om hithiat ding. Kuamah tawh kisia lo ding, kitawng lo ding. Inah thau khong dong ut zahzah nei lel ding, om khiukheu ding. A yang hong phin kha khawnga nemi cu cawn maw tawh, inn khawnga hong phin kha khawng mate, a vala hong hih khate peuhmah bel dawm koih lo ding. Cih nam ai ve kei a pen. Gu khauh mahmah ding a yanga mi tu kawikawi lo ding. Cih dan e, gulte bang maw. Inah a kilo a hangsana a om laklak na maw min gulte pen aggressive kici inah, a va pet nuam limlim maw. A yang pawlkhatte pen om khiukheu, ama kualna kual khiukheu lel inah a sik kha pet mahte khong bek pet e, tu e, cih dan. Tua dana ki-ut e. A yang lawmnu pen amah a paupau pen lam khat pa a dangte a pau dang om lo i cianga, ci ni ei mi sungah muhna ama hih tua lam, tua dan muhna lam dana a pau ding om lo i cia tua ama a pau. Hina lam khat pan dong a a kei a lawmpa dinga ken hoih hi cia, banga, a proof na lai siltupna liang om loh sam hanga, ahi mai kei dia le maw cih khata a kiom ahi ve. Tua khong zong tua i cianga kei zong tuna pau beh e. Bang ci le lawmnu pau khin veve i cianga a kei a ding zong mathu dawh bu maw. Mathu dawh bu bangmah ka gen tuan kei dong hi a kibang hita. Mina, hita nupa mah ang ci veve ding. Tua i cianga kei zong a paupau ta kei ve. Ena tua dan hina ei hi muhna khat bek en ina tua pen ei pen gam ukpi a sem pah ding. Ei teng hi ngaihsut dan tua a pai pah luailuai ding, sak hak peuhmah lo ding maw, minam vai khong pen. Tua hin tena gen dan telphian ziau nute. En ya lang no zong tua dan khawm ama hi brainwash a tamzaw ve, aman pen a zaka ZRA ci zong, a ZRA pen, Kawlpi khong a kizang hi khol lo hi a tamzaw maw. ZRA lian bang Kawlpi dung ciangciang a maw. Kawlpi dung ciangciang a kei khan gual ciangciang maw. ZRA pen a kizang hi khol lo lo ve. ZRA te a koi a om hiam om mah hiam maw taw cih pen, letpu letcet amau pen a om hi na, hih nesat lam deuh teng ci ni maw, Cikha lam khawng, Malkual lam khawng ciangah bel kitel ina, Kawlpi dung khawng kitel khol lo ve. In a yanga tua pen a tua a tel lo teng mah om aih cia, tua a tel lo teng pen a brainwash kawp pen hi lang lo te pawl khong mah. A tua mina khat vei a kisap leh a cik zawn a khat vei, Pualpi veng, Pangpi veng kicin maw Kawlpi ah, ko veng ta teng ci kum nung ina. In, Zual Siam Lang no thu gen ni. Innkuanpihte uh Cingtawngte khawng bel ana mah heng. A yang ina, ki ana hi ina. Amah i pulang ina, aman zong mi ana lo mawk ai cia maw. Mi ana lo te bel a nang bang hi tuan. Ok. Tua hi ziau ai ciang ki ana lo ding. Ina, hong gen bang, hong gen bang lak taktak leu maw. Nang na brainwash kawp ai ve. A ZRA pen diktaka mi tua khangno naupang a thei nai lo Kawlpi dung khawng a om Zangkong khawng mawk. Khangno ZRA ci a thei lo teng khempeuh ZRA muhdah nading a brainwash masapi nang nai ve. Ina, nang hi na sumbawl lai vua maw. Thau khawng zuak to ina. Aiya, vankham khawng zuak to ina saklamah sumbawl na pai lai vua. Cine, tuate sumbawl zia, na hih zia teng uh bel a vekina dam ina gen kik to nin maw. In, tua pana no pen na thau kileina khawng vua maw, tua lai bel mangkhuai ve maw, aiya, thau sem cih khawng, vankham sem cih khawng. Tama a ziwa cih om tuan hi lo ve tuate pen. Tulaitaka hi black market a kicite vive hi na, gangster te gamtat dan vive hi na maw. Siang gen la, hoih het lo bel hi napi na yang, tua bel, i history hi mawk ai ta maw, i gen kul. Ena, tua teng pana no ZRA tawh maw, a dang a tihcia bel tam gen nawn dah ni na. Na sum piak khawng uh leh, na van kizuak khawng uh, tua no lem lo ina, hua lam na tun uh cianga, bangci, thau tawite na, tawmkhat hong bih ai na, tua pen na salua, khantawnna mangngilh thei lo. Sipuai sepna maw, a tamzaw na. Cine. Sipuai tua lai, sipuai sepna. Lungkim lo, tua teng tawh. Hi ZRA pen koi cina do kik leng hoih ding hiam cih. A chance pen tua nuai uh tawh lan jeng kipat lian cianga. Khangno pawlkhat thau tawi nuamte ZRA ah lut ina. Maw, ZRA ah pai ina, tentan va kah in tua tentan hong lem toh loh deuh cianga maw, Zogam ah thau tawi nih om thei lo ding, om lo ding hiang, khat bek zong baih lo hi, cih pen thau tawi masate dah na mu khin ahih cianga maw, tua hong a gen kawmkal a tua khangno a zangdawn kimuan teng, a hi teng pen bel molh tum a dingin hoih lian ei cia, no nai ngan ji lulu, ba lulu mate, U Ham lukang pawl ina, cine, Pu Ang Khan Lian la, amah zong, Tedim ah a khualui ah, cine, tulaitak a Singapore in, a taka khualui in, Tedim pen. Tua tak tengah ukpi khawng va sem, nuam hiam bang hiam thei lo maw taw, ni, NLD panin ah. Tua khawng tang kituak to in, tua teng pen no, hi dan a leh e. A takaite pen ken a gen nuam lo e. Amau nai ngan ji hi lele, amau, hi khawng a dong me sui le dong dik taka ui ko a ko ma kiko hi lele. Cina ken hong theih siamsak in ah bangmah gen lo e. In a yang a, kei bel nau tawh teh nan bel naupang zaw pek sam e maw. In a yang, i naupang hangin ah tua hun lai cine tun bel kinaupang nuam sam kei na. Tua hun lai khawng in ah maw, tua ka gen, ka vengpa ka cihcihte hun lai maw, Pualpi veng ah. In, kei pen, ua lang no thu bang tawm bang gen lai leng. Na u, a vek hun bel, a vekpi na bel, a bul a bal in bel tam theih keng maw. In, aih hang, hong nusia khinsa Sawmpiang. Sawmpiang maw, na nau. Tua tawh bel thu le la tampi tak. Aman zong yin phun den ei. A hong khinte na maw, ka inntungte. Tuate na. Ko tu khawm. Zan sawt pipi. Tampi. Amah hi hong yin phun na zong tampi om. Tuate bel na u innkuan pa sin a laihte ken gen dah mai ning maw. In a yang tun nang, lawmnu khawng zong tua dan a bania ci mawk naite. Phin bawl gawp in ah hih gawp naite. Tua pen. dawi suk khelat in kong deihsak hi na, nang tun kipan ta nei cianga tua pen na theih dingah buaina pen ken deih lo. Buai lo theihtheih a deih. A yang buaina hong piang kit leh lah kei a leuleu pen bel pai, nang bang ciang pai zo ding a ci pawlte ve. Kei a pen maw, ena i nina thuak zo hatna kisin leng ai ve. Cia meiphualpi bawl dingin pai i ni a siau khawm ni a ci pawl nam hi ngei kei maw. Kitaisan dih lo. I galte nangawn zong ki challenge maw. Kina khat kisusim ding, kikengsiah sim ding ci bang hi lo. Nang zong a ngap, ei zong a ngap hi mawk i te pai uh, i nina pai meiphual koih, meiyam koih, sik phei ding, kua koi tan pai zo zo. Cih dan nam hi leuleu, kei a leuleu. Ena yang bangbang kici kei leh lah ei se om milmel, a hai milmel a kibang. Ci hin tua pen no hih brainwash kawp ina ZRA deih taka hih naupangte na maw, oh, ZRA pen tua dan hi ve cia, a hih taktakna sanga a hi lo lama a theih nadinga a mapanpi no nei ve ua. A zumhuai peuhmah thu ei ve tua pen maw. Ina na khat hi leh ZRA hi pong ei ve maw, pong. USA dat si si kia ci ZRA hang hi ci nuam lai ding ei ve ua. Na mawh zon nop dan uh maw. Tua hi na kei bek hi lo hong thei tam peuhmah e, u Langnote pawl khawng. No hi khawngah mipil, misiam kei le banga mawhna nei ngei lo, mawhna bawl ngei lo, tu daw kawng dan khat khawngah no ia om sawm e. No. Tua dan khawngah, hi khawngah ngom hualhual kha kei bo. I theih teng khempeuh gen gai ding ci leng tai khua valin cei maw. In tua tak ciangah om khinkhian lel, i kisuk tei le kisu lo. Lena ka cinana om khinkhian. Tua hi pen kilemna hi ve. Kitawngtawngna, kitottot tawh bang a ia a menna. Nga luma mi nang lai na cici uh. Tun kum bang gah nga luma ci khin nai vua. Tua na nga luma uh tawh Kawlgam democracy a kingah dia. Ngah baih lo ding e. Hih democracy pen na i gen a mailamah pai kik leng ina. Democracy cih nam limlim pen ei le ei na bawl tawm ngiat nam hi guai. Nang siam maw siam lo maw cih tawh kisai lo maw. Gentehna bangin a papuh thuh ding bangin a kigenteh leng. Papuh banga milim bawl ding mate. Kawlte bang hi leh a Pasian lim uh bawl ina. A bawlte na bawl lai ua bel a khe khawng tawh maw. A khe khawng tawh a Pasian lu khawng tep lingleng ina ca hih kei ina a zan lam ciang bek kik ci dan maw. In tua lana yoh thuh bawl dingin a kituat lecin nang hi siam le siam loh tawh kisai lo, democracy cih pen a kibawl tawm kul ngiat, bawl lo a phamawh ei ngiat in i bawl kul cih dai ve. Tua ciangah democracy pen ei a pawlkhat bekin a bawl nuam ina, i Kawlgam ah maw, pawlkhat bekin bawl nuam ina, pawlkhat in bawl nuam lo e. Democracy a deih lo om e. Tua deih lo teng kua? Kawl biakna a bia zaw deuh teng le maw. Kawl biakna bia zaw deuh teng le galkap tua ukna a len maw. Tua teng ahi ve. A tua Min Aung Hlaing bek pan a kipan peuhmah lo. U Ne Win te khawng om lai ua, banga, Bu Chong San khit cianga a tawlan pah, buai pah tiktik Saw Mawng te pawl maw taw. Galong U Saw. Tua khit cianga hong paito ina, ua, Tan Sui te khawng hi lai maw. Ina, Ne Win, Ne Win hong pai masa. Cio, Ne Win hong pai, Tan Sui hong pai. Tang kua hi lai. Tamada, ua sungai bang hi le, U Teng Seng khawng maw. Galkap sung vive mai, galkap te vive mah. In tua ukna sungah pen, ei a pen. Kuamah ina, tua ukna a lente na, democracy bawl nuam nai lo e. Mau bawl nuam nai lo, bawl nuam lo e ciang a kingah lo, a piang lo e ve. Tua democracy pen, ei bawl tektek ngai sese, kuamah piak thei lo. Tua i mana, tua i vek a i bawl kei le a ngah lopi ding pen. Ei kia pen thabei lianga nisima va kuan va thalawh kei kul lo e. Tua pen i gengen. Ei zong a deih lo hi lo e, no gen dan mah democracy khawng ni Kawlgam khawng hong hoih mahmah ding ina, ki-ukna khawng mate. Hong hoih ding bangzah taka deih lai hiam cih leh, hih US khawng hi democracy sang bang hoih zaw ding hi zen e ve i deih pen. Gen ding hi leh. Ai dia. I Zogam ah tong tua dan democracy dan mah ki-ut ai cia suahtakna kideih maw. Suahtakna kideih ina bang kihi i Zogam ah. Ukpite zaneihna mate, Mangkangte hong piak dena, Mangkangte kiang pan hong pai ve mai maw, tua pawl. Ki-ukcipna kideih lo ai cianga tua pen kitawlan ina bangci suahtakna kingah ina, suahtakna kila ina. Zomi Nam Ni hong piangkhia cio. Chin State a om khempeuh kipumkhat ina, tua ukpi hihna dah pen sanit pen kideih lo. Cih ciang ei lam a ukpi bek hi lo maw, Falam khawng zong ukpi na om e. Ina Hakha lam khawng zong ukpi na om ci ni. A pawi lam ciang a zong. Tua ciang ei Chin Pyine sungah, ei pau te gen ciang Zogam maw. Kawl lai ina gen leng Chin State hi lele. A state bel phamawh lo lua. A yang i theih dingah Chin Pyine a pen Chin lum om vet lo cih pen nang le kei ni theihsa hi ve maw. En tua khawng zong khat vei ciang ei a Chin khawng mah kici lo ding. Chin i kici hun pen om ding a yang tua Chin i cih cianga pen kei Chin lu meu hing cihna hi lo na, tua Chin State sungah om mi khat ding cihna hi ve. Tun gentehna mah hi Oklahoma bang tawh genteh zel lang. Oklahoma minam om lo e. A yang a Oklahoma sunga a tengte pen Oklahoma hi mi maw, tua dana sang thei dia. En pen tua pen tel lo ina, banga Chin, Kawlte na nin Chin lang cih leh amau hong cih pen Chin လူမျိုး hong cihna leh Chin ပြည်နယ် pan a mi na hiam cihna pen hoih taka i khen theih kul e. Tua hi ziau le vai siang. En tua na tawm khen theihna le tua i buaina pen tun tuate khawng ai ve. I sangkahna pen ei pen ei sungah sangkah pen kinauh ciah lua e, midangte sang a maw, tua ngai in tun sang kum 5 khawng kikah lo lai in ah sang i kah kei le pen kihai semsem hi lele. Sangkahna pen sum bawl pahna dong hi kei, sum muh pah zuahzuahna dong hi kei. Ai pilna siamna i sungah hong pai a ve tua pen knowledge kici na, knowledge is power kici. Tua pen i theihna om ciangah tua pen power nei pan. Tua power i neih ciang bek a na pen kizozo pan. A sum le pai bek tawh ngaihsut pah dih lo. Mi khat in hong sim mawhmawh pilna na neih kei leh pilna cih ciangah laitan hi tuan lo maw. Ngaihsut theihna, pheksang cih leh dawn kik theihna mate. Hih hong cih leh ei hih pen tua hi ci a i theih nading cih pen tua pen i sin zong a kul e, i sim zong a kul. Tua automatic a i guak sung lut lo ven. Tua ciah sangkah kul i cih cih tua ve. En tua khawng peuh tu laitak a hong makai hong sem nuam ko tawla ni, Zogam i ngah ciangin ah kuamah lutsak lo ding a cite pawl phoih in ah sangkah kul kei hih galkap teng piak pilna khawng ci Pu Ang Khan Lian zong cu gen pong mawk e. Amah zong ama pilna pen Singapore ah tua a nasepte mataw construction khawng ahi zongin ah tu laitak a a ngah position te a sep theih nang a bang pilna tawh kisam ahi a. Kawlgam pan a a sin ciatciat pilna mah tawh Singapore ah na sem ahi ve. Tua khat in ah pilna kisam kei cih hong khem hi amau galkap teng piak pilna khawng ci pong mawk. Pilna cih pen galkap teng piak thei lo. Democracy cih khawng tua pen i sinna hi lel in tua sung pan a kingah hi. Khuaizu tawh genteh leng in ah khuaizu pen koi singkung, koi singkung pan a na la zongin ah khuaizu pen khum ahi ve. Lingkawm a khuaikai pan a na ngah zongin, hua van dawn a sang singkung pan a na ngah zongin, hua lui mual padang ah maw, hua auhpaing Chinte i mun hua dakteng Matupi huang lam a tua suangdang panin ah na ngah zongin mataw, akluai ken pan a na ngah khuaizu ahi zongin khuaizu pen khum e. Tua hi ziau na ngahna thupi lo. A khuaizu i ngah ding thupi. Tua pen kitel lo. Tua pen thu hong gen un ah hihte pilna khawng kei bang aw cihte khawng bel gen kei lel lo hoih deuh a ci. Kei a pen maw tua hang a tu nong gen gen pan kai ve. Nidang lai a pek a deih taka gen nuam in a yak tua lai a gen leng lah aw amau zong amau theihna ciang khat tua gen hi mawk a maw cih lel a ka koih hi. A taktak a pen tua hi sang bang deihtakin ah na gen masa deuh leng nong a hoih lai ding a ci phial hing tu ka ngaihsut kik ciang maw. Ina yang phamawh kei. I theih hun a i gen pen na uh ciam ngei lo maw. Tua ciang a i theih hun a i pai pen na uh ciam ngei lo. Tua hi na ei hi pilna ciangciang pen maw, mi a tawh teh leng pen i pilna pen a level pen tawm lua lai a, ei Zomi buppi pilna maw ka cihte maw, khat personal mi khat a i gen hi lo maw. I pilnate aina hi cina a state bangin a tawi khai a teh ding hi leng maw. A minam a bel ei Zomi sungah, i Chin State sungah bel a Zomi teng bel kitam maw. Ina aih hanga a tua i tamna pen i zat siam kei leh maw, guallelhna tawh hong pai ding. Tua hi ciangah pilna in ah bangzah taka thupi hiam cih pen deih taka suai sanga maw tawh, sum sanga duh zaw a mate i hih ngaungau ding tua thupi. Tuhun ciang bang phadawm mahmah in ah sin nang maw, pilsin nading. Tun bang AI khawng hong om to in ci ni. A taktaka bel hih AI te khawng nong bel nidang a hi leh Google search maw, Google engine, search engine a kicite hi in ah, Kawlei khawng in nong search engine nei kawikawi in tua pen amau data te koih in ah tua pan a khat le khat kibang lo maw. In kei bang ka sangkah lai bang ko a ka zat uh phei program maw, Google search sanga tawm khat bang ci dia, hi teacher zaw deuh ei mate, legit mate, tayawin zaw deuh ei cih dan a bawl uh hin tua sungah ki-search in ah cih dan in. Tuhun ciangah pen tua AI in ah tua teng khempeuh, search engine teng khempeuh gawmkhawm in ah pheksa mal khat na gelh leh tua tawh zawi tawn khempeuh pek sang kiziau in ah, leitung pen bel nidang tawh teh nan maw, tuma kum 10 ma lai tawh teh nan ah tampi tak manlang toto. Leitung pen manlang toto ding, na khempeuh pen a manlang toto kibawl in ah, digital te khawng dong a hoih semsem a kibawl in ah, a manlang semsem dia kibawl maw. In ah a zang semsem ding a kibawl toto, a neu semsem dia kibawl hi lai ve. In ah a smart semsem dia kihto. Tua pen leitung i paizia hin, tua pen a trend hin ah, tua i delh samsam kei leh pen amah na paipai hi ciang ei pha lo ding. Tua ciang sang na kah kei vo cih mawk miau khawng pen hai na vang lak om lo veve. Hih zah taka sang i kah zong i pil kei lo Zomite. Tua lakah sang kah kei un cih khawng, sang khawng deih taka bom khawng tawh cih khawng, tua limlim lungsim a neite limlim in pen hong uk ding cih pen i Zogam a piang thei nai lo ve. Pilna deih lo maw. In ah pilna taktak a deihte in ah mate, Kawlte in ah bang ci, paramyama in numanit vua cih pen maw, a khiatna tuamtuam nong kila kha thei in ci in ah, van manpha taktak ai leh cik mun a kuaman ah hua buan lakah zong kikoih lo mate. Buan lakah zong kikoih lo. A thot a miat a hoih penpen mun bekah, a tung pen ah, i ngawng ah mate, a kilawmna mun pen bekah kikoih den. Tua ciang pilna i neih leh ei pen a cik mun a kuaman Kawlgam in ah na Kawlte uh na cihcih uh tua Na men ong lai poih ci pial ni. Tua na men ong lai poih te nangawn in zong pen nang pen paramia taktak na hih leh cik mu na na hua sungah hong koih lo dia ve. Leitung level a a pil a siam in a om aw. Ka laisa hi pen ciang hong kia amau zong ut lo pipi a mate. Hong kia angtangpih nuam veve ding ahi ve. In a yang a, a lungsim kawiten pen nyan ni nyan net tawh i sih nading, i man nading mate hong hih sim thei. Ahi cianga tuate khawng zong a pil bang hileh ei kidop ding, tua pen i pilna inah hong suaktasak bek ding ahi ve. Khat veve cianga i thu up lohna zong hi lo inah thunget bek tawh zong a piang lo ahi ve leitung pen maw. Pasian in thunget i nget khempeuh ngah mawk leng ka laisai. Nisima mate news ah a hoih lo khawng om dia. Pawlkhatte bang na kheh vai cauh, ka gal teng khempeuh, ua teng innkuan unah si mang hen aw ci den thu bang a ngen om zen thei maw. In tua teng bang si ding news ang suak ding, uate innkuan pen si hi ka ci den ah, amah bang thunget ngai ca. Halleluiah. Bang ci kha zen ding. Tua ca i thunget khempeuh tua kingah hi peuhmah lo. Tua pen i thungetna pen i upna hi inah leitung pen upna neih ding a thupi. Um ding inah tua i upna pen khahsuah lo ding inah tua tawh pai ding cihna hi ve. In tuni hi Kawlte khawng zong tua upna uh pen banga Khristian upna, ei Pasian upna khawng hong um kha bang lak leu hong pai zetzet dia. Tua tu laitak amau amau upna up mana hi inah en zong ei upna i up man hin maw. Tua nga Buddha bata hi lo hi ve pen bang cileh ei Khristian um hi cianga inah Khristian Pasian um hi cianga. Tua amau zong a tua a Buddha upna pen na um masa hi cianga tua nga Khristian hong hi lo hi ve. A yang i Khristian upna pen hong um leu amau zong Khristian hong hi dia. Tua pen upna hi ve. Hite pen thuk peuhmah inah a kanda bete Pacific taka lai theology a sinte inah Pasian thu sinte maw. Theology cih pen zong Pasian hi thu le la cihna hin. Theos pen a Greek pau a Pasian a cihna, logy a cih pen logic palang pai hin. Pasian hi hihna, Pasian hi ama hi a hihna pen i taka kisin maw. Tua hin hite pawh pen upna lamsang hin tua va kha lampang ci ni. Tua tak cianga i pau pen tun kanda kanda ang pai maw. In hoih takin no dong na khat kheuhkheuh un la. A lom a lom inah ci ni. A beuh a beuh inah ci gen gen khol lo i ciang maw. Lesson dana 1, 2, 3 a pai hi lo i teh hong gawm pang gawm ning inah. Tua hin pilna pen thupi, pilna pen sin takpi ding. Sin huai lua. Tu huna pilna pen bangmah hi nawn kei ci. Pawlkhat in gen thei, khangno pawlkhat in pilna thupi kei, tu bangmah kizang thei nawn kei. Degree khawng i ngah hang zong banga tan 10 khawng i on loh hang zong ci. Ci kha kei vo. Tua amah na khempeuh leitung pen maw experience in na pen tampi tak hong lansak e, hong sinsak maw. Lettuih inah tampi tak hong sinsak. Tua i cia sangkah ngei lo khat le sangkah khat i nuntakna pen kibang ngei lo. Sang i kah tak cianga i lawm le gual tawh kipau, i lawm le gual om, i khan sunga mataw i khan mate, classmate i cih maw, i khan sunga numei pasal om, a vom a kang om ding ci o, kala om ding, tuate tawh kiho ding inah, tuate tawh i kiho mate, i kampau, i dawn dan, amau hong paupih dan, amau hi hong nget dan a kipan tuate khong pen a kilan to e. Tua sangkah ngei vet lo khat in om mawk lete, no? Nang tua experience ngah lo dia. Computer ban mi bek ina lai sin lete. Tua experience nang mu ngei lo ding e. Tua experience nang ngah ngei lo ding. Tua pen sangin na pai ngiat ciang bek a ngah i ve tua. Tua cia tua pen experience pen thupi mahmah i cihna. Pilna mah i ve tua. Pilna i cih bel a basically a nau zong na sas leu cin. Wisdom i cih pen a sia pha khentel theihna i lele ve. Lam thupi het lo mu tua. Thupi het lo cih pen lamdang lo het lo. Tua kibang maw. Pilna i cih pen a sia a pha khentel theihna i lel mawk i ve. Tua hin a yang tua sungah pen nam tampi tak na huam ta leuleu maw. In gentehna banga a sa a vot mate khentel theihna hi pah. Tua ciangin a hi electric lam bang hi le zong mate. Tua nga hi electric bang bel electricity i cih maw. Hi US a bang bel a min dang khat a bel power kici ve maw. In power kici na. Tua power i cih pen bel a lamdang mahmah i ve. Lamdang mahmah ci bawk mi phial ni na. Kimu thei lo maw, hi electric bang bel kimu thei lo. A yang a na om mawk e maw. Sa da bel long kha leng dal lai e. Kei bang tua tak ka bawngte bang electric fan tawh hi ziau ina, temporary maw, kiak a nek theih nading uh a hi cia khong banga pizza pat le khong khat umsak pak ina tua sungah amau an ne. Tua pen amau tua electric fan gei a pai cianga taksa dih taka zip va le hi le bek kimu lo bangmah la tang kei lo maw. A yang tua a va suk khak lian a le caksa lian ina kithei lian e. A thih khate bek in thei. Tua hi ina pilna i neih leh power, knowledge is power ci dan khat a pilna i neih leh pen hi ci en leng hua nu pil maw, hua pa pil maw ci kithei khol lo ve. A mel bang en leng hai mel thimthem pian maw. Ina tawta mel cin phial zen ni. Kei ken bel tawta ka cih ca bel mi hai gawp hi ci ka cihna bel hi lo maw. Ban saka na ka zat hi na tua na heh kei un na. En leng bang tawta mel kingteng bang ma theih uai tua kibang lo. Ai hang va kihopih ina, va kikholhpih ina va om leng mate. Tua ciang ina amau hi pilna taktak maw, a pil ahih leh a pilna taktak, a theihna taktak hong paikhia pan ahi ve. Tua in tanga nani tanga, mohso nani mohso mate. Ngabengte venga na om leh nang nong nga beng ding. Sabengte venga na om leh sa beng ding. Tua pen leitung ngeina. Tua hi cianga ei Zomite zong a pil i tam leh i veka a gia teng nong pil ding e. Tua pen a pil i tam theih nadinga bang ci, sangkah kul. Sangkah i tam le a pil tam ding. Sangkah khempeuh pil lo. A yanga a pil ding khempeuh sangkah kul. Tua hi a. Tua hi cianga sang i kah le a pil hong tam ding, a pil i tam le i kim i pam a teng lawh ding, ei mite hong kipil to ding e. Ei mite pil to leng kua, tulaitakah i laute hong simmawhte i cihte na hong simmawh ngam lo ding e. Tulaitak hong kisimmawh phadeuh, Zomite mahmah tuata phadeuh cia hong kisimmawh mawh i cih pen i pil loh man ahi lel ngel ve. Pil ding na hau in la hi leng kua hong simmawh dei a, mihaute kisimmawh lua dong kei ua pil kei phial dong maw. Ci dan hi na. Tua pen mihau ding cih khawng, pil ding cih khawng mah le khat limlim ci nei, gual tungtuanna limlim na nei ding. A kasa lam siamna maw khat ai lo. A mi tawh kibang lo limlim ci nei, mi sanga ta zaw ding mah te. A sia a pha khentel theihna le mi dan ahi lo zaw deuh khat, amau sanga na ta zaw deuh hamtang leng. Gentehna mah i pil khol kei dong Mangpau na siam mahmah ding cih khawng e. Ai a. Ai kei le la khawng na siam mahmah ding cih khawng e. Khat peuhpeuh ci nei, siamna i neih leh tua pen gualtung kituang inah hong kisimmawh lo ding e. Tulaitak hong kisimmawh lai, hong tua ciute i cih pen i pil nai loh man, i siam nai loh man, i hauh nai loh man maw, i mel a hoih loh deuh man na hi lel lai ve. Tua ciangah numeite khawng zong hoih ding, Zomi numeite hoih lo ding cih om tuan lo. Hoih theih nadinga koi cia i ci sa hoih theih nading tua ngaihsun pah maw. Tua pen koi pana hong kipai ding, kipumpiak ding hi lo ve. Koi cia hoih thei ding, i formte koi cia hoih thei ding maw taw. Tua zong ahi huaipi phunphiu tu tetmuh khat ei lel lai ve. Tua ciang i nek i dawn khawng zong koi cin ne leng dawn leng dam tuam ding, i ci dam tuam ding mate. Tuate khawng zong i ngaihsut ding hi pah, tua zong pilna tawh kizom to bang na hi pah. Tua dan a sangkah lopi a tua dan pilna siamna mate koi pan hong pai mawk ding. I Zogam ah a leisung pana po zuahzuah pilna po zuah ci bang lo ve. Mundang i pai kul, sang i kah kul e, i theihna khawng maw taw, Zangkong khawngah, Kawlpi khawngah sang ei kiangah om kei leh kisimsuk thei maw taw. Tedim ah vanleng kuan om lo, aina meileng lam om lo, tembaw om lo. Kawlpi khawng maw paisuk leng bangci na om pah, meileng zong om ei, vanleng zong om ei. Tawmkhat gunkhawm ciang bang pai phei leng gunkuang khawng kimu pai ei maw, Kawlpi khawng zong, wa, pianda khawng zong gunkuang khawng pan. Ci dan hi na. Tua pen a mun a mual ah a om lote pen i sin kul e, a omna maw pai a. Tua pen pilna sinna hi na. Tua pen pilna thupisak ding thupi mahmah guai. Tua ciangah tulaitaka a awng awng a kuku teng daih hun ta, hawl hun ta. Lalam khawng a gengen theih maw taw. Inn ah naupang khat hong kap ei phamawh lo, kap thei, naungek ei ciangah kap thei. Kap thei, kap o. Ama lungkim lohna khat om zong hi thei maw, gilkial zong hi thei bang, gilkial kei ta le zong lungkim lohna khat om a kap. Ok, kap thei, kikapsak. Ulianten pen kingai inah i bilbel ngong peuhmah maw, naupang kap pen annoying mahmah i bia thua. Ai hang, ai ciang khat kikapsak e. Hong khawl thei lo. Hong kapkap. Tua pen bang kisapna khat om hi tai ve. Ei, a lungkim lo pen a bang lungkim lo hi mawk mate. Gilkial le le zong a kil an vak a khawlsak ding i tavuan hi ve. Tua nau kap pen maw. Inah a dam lo le zong zato i puak ding pen i tavuan hi ve. Uliante tavuan. Tua ciangah tua dan mah te khat a kei bang tun a ngaihsun tai. Aw, hi dan mawk pen tun kapkap khawl thei lo ci bang bang kisam maw taw. Sat beh kul maw, ai kei leh cidam lo maw, zato puak kul maw, cisa maw, hoih taka hi na. Tun i et cianga pen tulaitaka i thautawi khangnote pen man nawn lo ve. Ahi uh a ngaihsutna hong man nawn lo. Tua cianga hih pen emergency tai a kul tai ve. US tawh bang gen thei leng maw, emergency urgent care tai a kul hi ta. Bang ci leh tawlai i ngah ding den bang ei, suahtakna ngah ding ci kei mawk, suahtakna pen a kingah khitna nak sawt lua. Suahtakna pen a kingah zawh nak sawt lua. Mangthang te om nawn lo, nguk nawn lo, amau zong tua UK ah kibusa mang khin ta. Amau zong bang hih nawn lo, UK te amau le amau bek om ta. Leitung zong nawngkaisak nawn lo, amau le amau hi mai ta. Tua hin, tua suahtakna pen hi lo in a, ei deih pen democracy hi na. Democracy i cih pen ei hi kuamah piak theih hi lo, ei lam tawm ding. Tua hi ciangah tua democracy lamna ah thau bekbek tawh lam luapluap. Mate. Thau tang bekbek tawh puak zaizai a lam. Cek ma hun a thau tawh in kilam hoih ngei lo. Pilna cimna, khuak hoih, lungsim hoih, lungsim duai, itna an nei, tua dan na lunglah. Na lunglah. Sa zong pai nawn kei bek kikhel tau ia. Tua dan a itna a nei. Tuate bek tawh kilam ding e. Tuate tawh i lam le bek min, oh, hihte i lam pen hoih ei, hihte i lam pen et nop ei, hihte i lam pen om nop huai ei, hong ci pan ding e. Tua tulaitaka bel nau a lam lo teng pen gal ci mawk. Democracy sungah tua banga gal ci bang mi lo bia. Democracy pen the true justice maw. Justice thukhenna hi ve. A mana thukhenna hi ve democracy cih lam khat panin ah gen deuh lel maw. A mana thukhenna. A thuman zong na min te, a man lo zong na min te, democracy sungah, ahi na. Hih US zong democracy cih pongmawk hanga, a mi khempeuh, banga, bishop tawh kibang mangin ah, bang cia, sarikta hoih mang i cih om peuhmah lo ve. Christian sangte nangawn ah, mi kibuan khong nong om e. A zi tawh kitawng in ah, na kheh luai cianga, a zi le a ta inn tawh halcip. Tua bang nung deuh a, tei dan kipia. 2007 khong pekap kiman dan hi tuak lai sawt peuh. Ci dan hian, tua dan a mi hoih lo zong a tampi mangmah om ding e, ahi hanga tua pen thuman taka thukhenna kisam e ve. Tun tua na mi thah ziauziau te pawl uh pen, democracy hi lo e. Tua pen ngongtat hi na. Zomi bup in kideih vet lo. Hih sanga nong suksiat zawk lai vua le pen Zomite pen mipi maw, hong om cik nawn peuhmah lo ding hi guai. Tua na ngaihsun bo. Tua dan pongsan a ngongtat dan lungsim tawh nong om lo. Ahi a galkapte i gat hong tat dan zong kideih lo lua cia. Cik ciangin ah, a thian zingah tam maw, cik ciangin ah hih pen hong veng tam maw cia thu kingen ngen ahi ve. Ei mite na, Zomite na, thu um mite na, thu kingen ngen. Topa aw, ka Kawlgam hong hoihsak in, hong kikhelsak in, hih dana kiukcipna pen kideih lo hi cia thu kingen ngen ahi ve. Tua na uh kum 20, 30 gual, 30 gualte ma peka a kingen e. Nau pian ma peka kingen e ve thu. Kawlgam hoih nading cia thu kingen. A tua khong, a nau i ngaihsutna tawh kituak lo teng khempeuh dalan ci. Na dalan ci zong a taktak kei a hai kei phial zong na maw. Khat vei hong sian pia dih bo. Hong gen cian bo. Tel keng. A bang dalan hi pong a bang e khian a koi pan hong pai a ci maw. En zong zong nuam keng. Google search khong dictionary khong le zong a om tam bel thei lo maw. En dalan, dalan kiti ngeingai pongin tua bang hiam a khiatna taktak maw. Tel vet lo hi ngei tua bel honestly a kong gen maw. Hai lua nong ci uh nong na no thu hi na. Tua kammal khat thei lo anga mi hai ka tan phil la zong phamawh kei. A pila kong gen nong hi tuan kei maw kei pen. Ina deihsakna tawh kong gen bek hi na. En dalan hi kei pongmawk. Tua democracy sungah tua dalan khong om lo eh. Democracy sungah dalan khong om lo. True justice bek om. Tua pen, kiman ding ina thu kikhen ding. Taya zung pana thu kikhen ding. Hih nu, hih pa, hih mawhna pen mawh maw, mawh lo, thu kikhen ding e. Tua bek e. A mana thukhenna hi ve. Hih khong a zong tuna kiman man khong nak tam peuhmah e maw. Nisima a buai buai zong om, a sum khem a, a buai mah tawh mate. Cih khong om ina, tun nau sum khong dong ina, tua pen, hih la wala, hih gam sunga om ina. Khangnote pen pammaih mahmah nei maw. Tua dana i om le i minam pen mangthang ding ve. Rebellion mate, a langdo nam ci ne. Tua pen tu laitaka a ngukte pen hoih ci pet teng maw, tua pen gen na vet om lo, en deih lo. I deih loh sa, tua deih loh pen zong gen gen kul lo, i gen gen. A thu bek a gen pongmawk hanga zong a kikhel pak ding hi lo ei cia maw. Ina, hun in na khempeuh ina hun nei, pak in zong a pak hun nei, palh hun nong nei, mate. Ina tua ciang gah hun nong nei. Na khempeuh ina hun nei. Tua tak cianga, ei ut thu a pen Kawlgam pen democracy suaksak mawkmawk lo ding e. No pen hih tua khangnote pen kum 20 gual khong mate, no PUBG khong, Fortnite khong kimawl ina mate, tua na game sung ua dana, pung ci khat vei si kit cianga, khat vei, a dang khat hong banga, a new life hong pai kik ding ina, kap ziahziah ding cih dan, tua dan na game in suai lua na hih ciang ua tua game in zong khem gua pi ci kai ve pawlkhat bang maw hih. Tua PUBG te khong maw, kei bang PUBG bang kimawl kei lo. Fortnite bang kei bang kimawl thei dep hi ngei maw. Nuamsa peuhmah ngei, Fortnite maw, khangnote. En, Fortnite khong bang kimawl ina, mate, mun khat khong pai leng tua, thau tang khat khong ngah maw, lom khat khong ngah ina, tua cianga, en, tua cianga, banga, i game pen, hua lam pai leng, shield khong kingai ina, tua ciang, bang, i galte bang kap a select tak ve na, den ciang dam kik ci khong e maw. Tua hi, tua pen game vai hi ina, tua na lungsim uh, tua sung khong pai gawp ina, gal kido khong uk kei pong na hi uh hiam a ci kai ve. Tua bang ahi khak a le bang khial mahmah ding maw, the reality cianga maw, a taktak cianga leitungah, hih game sung khong le a taktak pen virtual reality cina, tua tak pen, hih technology lam le electronic lam ina pen mi pen hong control nuam mahmah ding muna om lai tak hi maw, tua tak pen. Ina, nidang pekpeka a gengen uh, tunung tungtung ding ta. Misite nangawn amau pau thei ta ding mate. In kihopih thei ding. Ina, a sisate maw, i ding ngaihte pen hing kik thei dan khat a om ding cih pen tun tu hun ang tung hi ta hi ve. In tua pen, a reality cianga pen amau bang hiam cih leh tun, technology tawh amau bawl ina AI khong tawh hi ina program tawh dik taka hi mate. In tua pen dam gen keng ni tua pen. In tua na nau hi, digital khong tawh na lungsim uh hong zo gawp a mate thau game dan khat a tua dan kha uk kei pong na hi uh hiam cih khat om ahi ve. Na kizoi dan uh le na kithawi dan te kong et ciam maw. Tua a game hi influence hon khat om e. Tua game, PC game, computer game hi influence hon khat om ahi ve, na gamtat dante uh. En leng ina, deihtaka, mate, dial khong, ua Middle East lamte hi, dial okte pawl khong ok maw. Ina, tua cianga, banga helmet khong, tua US te hi, game sung khong a dong, mate, tasa pala tuamtuam kilei thei lai ven maw, sum khong, kei bang bel, game sung a bel lei ngei vet ciang ina. A free, tua bel kisiam. Free a kimawl ding, piak khat dong zang lo ding. Naupangte Roblox khawng in sum khawng tawh, Roblox sum khawng lei ngam mawk in a, te bang naupangte hai sa lo. Na sum uh game sungah zang vet lo ka ci. Ta lukhu te khawng e, hi US te hi American standard maw. Tua dan khawng a lukhu helmet te khawng hi na, tang a hi tak khawng a, bang a GoPro khawng koih nading cih khawng mate, a gei khawng a cih khawng hong om kei na. I kizep dante, i galdo dan pongsan, i kithawi dan limlimte pen ka et takteh, aw, influence khat om in man kei deuh ei cih pen ken mu e. Hi tua helmet te khawng a ci uh pen amau hi American standard in, American in pen gal khat bei a do ding ciang a mate, a million a million a bei ziahziah hi na. Mi khat bekbek a pen, aw, ama hi a gia teng tawh tuan mawk leng 5000 val ven tawh, ama hi equipment teng maw. Ahi a do pa nai lo maw. Tua teng tawh hi na. A tua level khawng a ding a helmet te khawng pen ei zat ding siam dong hi lo ei ve. Ei budget tawh maw, gal do taktak nuam hi leng. Gal do ci ciang fighting maw. Gal i cih pen bel a taktak a pen fighting, fighting ci ne. Tua tu laitak a gal i cih cih pen bel a taktak a gal i khol lo ei ve. Gal i khol lo. Bang ci leh gal i cih pen, nidang lai a kigen ciang a, ei bang a, taingtapa mate, i theih loh ci ne. Ei pen hong muh nak bawh leng that dingte ve, tuate gal ai ve. Hong muh nak lo a kimuhmuh nak kithat dingte ai ve gal. Tua lo dangte pen gal hi lo in a, lawm hoih lo maw, lawm gina lo, a lauhuai lawm cih khawng ai ve. Gal bel hi lian lo. A yang Mangkangte in la watch out a cihte pawl dan, kipawl dan siam in aw, en khiankhian in aw cihte pawl dan hi na. Tua hi na, ei pawh pen thei lo. Tua gal i cih lian pen a gal do ding man tua gal do bang a gente suak hi leng maw. Gal i cih pen tua huan a gentehna bang a, Russia te ci mai ni, Russia te, tua ei pen Kawlgamte kido ding. Peace sa cho kisam ta dih lo ei ve, gal i mawk a cia i muhmuhna kikap ding kithat dih e. Tua i ciang a tua pen gal ei ve. Tua hin tua bang a gal kido ding sen a bang a a ki equip hi leng maw, i lukhute khawng pen. Tua ding sen ei pen i sum neih zah le i kithawi dan limlim man nai lo ve. Tua dan pen nau i game sung khawng ban na idea lak teng uh tua teng in a hong luan mu gawp in tua hi dan nei ve bua. Ai khep khawng khat a, GoPro khawng kithuah gawp ding i pang khawng a, sensor khawng mate night vision khawng om pah ding in a, tua a taktak a tua khawng thupi nai lo ve. Ei bang in a bang thau tampi tak nei. A nam kim in phial dektak tan maw. A vekpi ma kim zo nai kei in a. In thau 20 val. Tu ciangciang maw. In nei in a tuamtuam. A scope te khawng, a mabilu te khawng dong a tuamtuam, night vision khawng dong nei ngei. Camera recording a pa dong nei ngei, tua ciang auto range finder tawh a kithuah maw nung a bang, ka sung neupa khat in, letsong ang leisak khat bang. A mabilu bek ne. A scope bek pen 3000 bang man in a, hoih peuhmah in a. Range finder tawh a kithuah ahih ciang a, i kap nopna pen, a gamlatna pen hong gen lian e. Kaih bangzah pha, pi bangzah pha pen hong gen lianlian e. Tua a mekna khat tawh mek ni in a range finder kici maw. Tua i ziau le pen cik mun a i khak lo om thei lo e. In tua a khak le, a tua a khak nading mun pen aman tua red dot thuk sang tang sang in a na kap nading mun. Ama i gamlatna dungzui a na thau lip tawh kul e cia maw. Na pen a gamlai kap siam thei lip tawh kul pen maw, thal bang hi le zong. In a, a nai hi le tang. Tua ciang ua gamlai le i thal pen lip tawh kul. Tua lam bang thau khempeuh zong tua lam hi cia. Ci dan hi in a, thau neihna pen maw, thau khawng tampipi neihna le thau khawng theihna pen democracy zong hi pah sam lo ve maw. In tua ciang gal zawhna zong hi pah sam lo ve. Gal zawhna ang taktak cih khawng pen, nena ka ci dan a, ei pen gal om lo ve, siang en leng. Gal om lo, gal om lo hi in a. Tua pen i kido ciang bel ahih leh, tua bel kithah sawm a kido hi mawk i ciang a, tua bel i langkhat lamte hi in a, i gal bang suak in cin. A yang dena i cih dan a, Kawlgam lian a ding a pen, ei buaina pen. Dena i cih dan a, gam khat le gam khat gal dan a gal ahi lo ve. Tua khawng i theih ding in a. Tua ciang a tua gal dona ah maw, i gal dona ah bang ci in a gual a zo thei ding cih pen bel hi letwet tasa pala khawng hi lo. Ahih lam pen hi kuwet mate tanchet kate hi lo. Ahih lam pen i Lai Siangtho hong hilh ahi ve. Tua Lai Siangtho hong um mah ing ci a nisim a mate thungen a a om zong ki-om. Nipi sim a biakinn pai a biakinn a kikhawm ciatciat minamte ve. Ahi a. Tua gige nangawn pen bang hang in a, en i Pasian upna sang in a a dangte um gawp zaw a, tua dan a gamta gawp hi a. Khatvei ciang a na Lai Siangtho bulphuh khawng bang hong hih dep in a. Lai Siangtho pen bel Satan in zong Lai Siangtho thei. Nak thei lua, ei sang thei zaw pek. Satan pen amah Pasian i eternal life a pia thei lo bek hi in a. Pasian hih theih khempeuh a dang teng khempeuh hih theih ve, Satan pen. Tua ciang a tua pen Satan pen leitung pen ama ding a, tu laitak a pen ama mun ahi ve Satan leitung pen maw. Tua ciang a ei pen khatvei ciang Pasian um khawng kisang a Satan khawng na hi hi thei ci dan maw. Na hi khinkhian thei. Tua hi in a i gal zawh nading cih khawng pen gal cih pen limlim. Tua i a mindset limlim pen hoih taka i ngaihsut ding kisam ahi ve. Tun ei mi sungah bang gal a taktak a Chin Pyine a gal om lo ve. Chin Pyine sungah gal om lo ve. Gal om vet lo. Chin Pyine sungah gal khat zong om lo. Pawlkhat Zo ut zaw deuh ahih cianga a Zo ci, deihtaka tua dong brainwash pi khat mah maw. Pawlkhatte dong a Sihzang bek mah ut, Sihzang ci, Sihzang brainwash tuak. Pawlkhat dong Teizang ci a, Teizang brainwash tuak. Pawlkhatte Thahdo ci a, Thahdo brainwash tuak. Ina a taktak a i pen dal om lo ve tua sung tengah. Unau vive dena i cih dana, unau sung khat i cih cih dana, unau hi na, tua sung tengah i thu ngaihsut dana kibang lo deuh hin, tua koi cih leng cih ngaihsutna i khuak pen deihtaka i sal a kul e. Koi cih leng kilem thei ding, koi cih leng hoih zaw ding cih tua i sal ding hun hi na. A Zo ten, a Zo a ci deuh ten zong ko Zo Tonzang pen ko Zote a hi a ci deuh dan khat a, a tua le mawk no Zo teng bek a mawk leu cin maw taw. Zo teng bek an huan dingin a, Zo teng bekin sai hong dingin, Zo teng bekin ne ding. Mawtaw nei leu cin Zo teng bekin hawl dingin, Zo teng bek hong tuang ding. Tua dan hi mawk leh sipuai sem thei ngei lo ding e, leitung sipuai sem thei ngei lo, tua Zo cih khawng a Zo, tua dan a khat kia khawng bek a tua hih teltak ding hi peuhmah lo. Hong kici taktak leh hai vaipi e. Ok, no Zo teng nei uh leh no hih Zote mawtaw, Zote hotel a kuamah tung kei vo kici mawk leng. E Zo gam a Chin pyine sungah kua sum ding? A tua a hi teltu lungsim, a hi phetphut lungsim a nei teng bek sum ding e. Tua hi tak ciangah kuamah gal om lo yang i cih tua hi ve. Zomi i cih pen nidangin a Zomi om kei cih khawng tawh awng lala si, si ngam dektaka aw, ot kut lo e. Tua danin a kici ci to ni ci leng, Pasian in a mihing a bawl lai a, tua i nang le kei dan a mihing a bawl lai a nih bek bawl lai ve. Adam le Eva nih bek bawl lai. Adam bawl masa hi lai, tua dong theih pah ding maw, numei bawl masa lai lo lai. Adam bawl masa tua ciangah a lawm ding, cim luan ah cia Eva a kikholhpih ding cia numei, mi numei a bawl lai ve. Mi pasal khat bawl masa in mi numei a bawl lai ve. Tua tak tangah koi a Zomi om aia, koi a Zo om aia, koi a Sente om aia, koi a Kala om aia tua. Tua pen ciang a lah deih lo, koi tan ciang khat pan a i lak pong mawk hiam? Zomi om lo hi, ci na si, a ne deuh a i ci ngap kei pong mawk. Hai na vang lak om lo tua. Leitung pen i kipawl theih leh sata ding, i nuntakna hoih ding. Nang khat kia in na zawn zawh loh pen mi nga in zawng leh zawng zo. Nang khat kia in ah na suan a a kicing lo pen mi nga in suan khawm leng kicing ding, nek cing ding. Tua pen leitung mi nih a mai ve. Mi tamna hi, i kituahna hi, i nek ding, i tak ding, a thupitna tua ve. Tua ciangah nang Zo cina, deihtaka ko Zote a dang teng pen cih na tua lungsim na neih lai siahsiah cik muna khangto ngei lo ding. Na sipuai zong hoih pian ngei lo ding. Ai ciang khat om lel inteh. Min million a neih leh nang pen million nei ngei lo ding. Bang ci leh nang nga pen limited. Na lungsim a pen Zo ciang bek om ai cia. Tua limited tua bek nga ding. Zomi cih utna pen mate guai. Dena i paupau, i dialect te kisai kei ei. Teizang awkaih te zong kisai kei ei. Sihzang awkaih te zong kisai kei ei. Tulaitaka i gen ahi Tedim awkaih maw. Tedim i cih zong, Tedim pau cih zong taktak a am lian lo ei. Tedim khua sungah a teng kua teng nei ua. Hoih takin a research hong bawl sin ua. Tedim sungah teng tam peuhmah dih, Teizang pau pau om ding a, Saizang pau cih khawng maw, a Dim pau cih khawng maw. Sente nangawn om lai pen maw. Cih dan hi na. Tua i pau tawh kikhen dih peuhmah lo. Zomi cih ciangah tena teng khen huam a a kigen ai ve. Tua pen i khuak golsakna ai ve. Nidang ciangah a kisap tohtoh leh hong pai toto dingin tua Zomi cih lungsim kipumkhat theihna lungsim i neih zawh ciangah a dang hong paito ding, next step hong paito dingin ah ka laisai Kawlgam mi maw, tua khawng tawh cinan ah i golsak tohtoh ding, ka lawh bang hi leh ciamah zum ziu zo ven maw, ka lawh, ahi lam gol semsem leh tam huam semsem eh. Ai na, gol semsem, tam huam semsem. Tua ciang hong paisukna pen cip semsem. Tua dan pian khat mah bangah ei dong i ngaihsutna pen i huamsak photphot ding a, tua ciang hong paisuk ding, hong luansukna cip semsem ding a, ka lawh bang tua dan eh. A speed khauh tua gol pia pua pia ci i pheng pai pai le nong lemsam lo. Ci dan maw. En ai hanga tua teng pen ei pen i ngaihsutna pen zaisak ding. Tua pen Zomi om lo hi khawng cia si ngam nawn kei bo kuamah. Simte cih khawng a dong awng lala nawn kei bo. Hai vai. Tua tawh si ding nei ua, tua tawh si ding takpi nen gege lo. Note in bang hoih tan koih leng tun bang digital tawh a kum tul a kum then koih thei ta dih ven maw. Nidang lai bel laibu bek tawh kiciamten, laibu pen a laibu khawng bo kang le sia maw. Bei. Nop kei ua le tua te khawng pen digital tawh hoih takin a mata computer sanit tawh hoih tan a ciamteh bo. Hua hun a tung ciangin a i tuita i thakang sawnten sim kik leu. Oi soi. Tua lai a thu ngaihsun ten a gengen uh a man mai bia maw ci mu ding e. Tua hi na, ei tu laitaka ei ngaihsut ciangciang pen tua i lo kei lai, tua ciang khat tawh ei buaibuai lai e. A tak kei dong, Teizang aw kaih kai ve. A Zo cih dan khawng in a Zo ham i aw ci na, a tua dan in a ham teng bek ka mi hi, ka sa hi a ci pawl hi leng. Teizang ham a ham teng, Teizang Ham ci mawk bang inah. Ham dong mata ka bel i khen theih ding zong kisam pian maw. A hoih kei leh kammal hoih lo khawng, a man lo deuh khawng, a man lo dong na pen puah phatphat a hoih pen e maw leitungah. Tua zang suak ding ci om peuhmah lo. Tua hoih i sak kei leh tua i puah kei ding maw. I meh huan tu laitak al lua i sak leh tui i meh i nih beh kei ding maw. Thak lua i sak leh tui zong i nih beh kei ding maw. Aina kha lua i sak leh cikhum i sawh kei ding maw. Tua nang le kei in thei sam i bia. Tua dana i puah phat ding e. Tua hi tel ta la hi lo dina. Ham i cite en ganhingte khawng bel ham ci ve maw. Ganhing pau kici lo ve ve. Tua cianga pau bang ham bang le a Zo pau in bang ci ne, a suggestion ci mai ne. A Zo pau bang a ci nuam ve ve hi le. Ham mipi mi cianga pen ham ci lo din pau ci dina, a dangte cianga pen ganhingte cianga animal le mi khen dina, a dangte pen ham ci ding. Ci khawng e. Tua lang khawng le zong hoih lo diam ci maw. A thu a i ci dai e. Ok, tua khat pai kik pau lang kei zong Teizang pau ci ding ina, Teizang awkaih bekbek ci ding ina mate. Tua Tedim pau i ci tu laitakah i Zomi pau maw. The language of Zomi e tua pen. Zomi language le tua ka pau, tua ka accent pen maw. Accent pen ci ne, ka tanthuat ci ne le yu te ting. Tua kong awsuah pen. Ina Tedim te a mu pai ci tong ci peuhmah lo ve, Tedim a koi a, Tedim khua sunga om khempeuh hi zat thei dia kibawl khat in ko Tedim te ci bang dong koi a ko Tedim te. Nidang lai a lai khawngah i tawta luat mana pilna siam i tawm mana Tedim lumiu ci khawngah kigelh pong hi na. Ai om lopi e. Tua i cianga tua pen en i bawl phat ding bek a kisam e. O nidang ina tua lana kihih khana tua lai ang pai kua nei uam, science kua nei uam, tua lai a lai a khum kua nei uam cia kikan khia dingin tua lai khumte na khum khia luteh. Maw, hi tak tengah ya Zomi hi ung ei tun ya hi tak tengah am teng ko Zomi ci leng pen a nak hoih lo ding e tun cianga. Tua pen kipumkhatna hi na min nong lau ding e. Neu geigai khawng bek lom lom neu neu i cia cia khawng bek a yom geigai hang kua man lau lo ding e. Lom gol pipi tum ki kei a yom cianga pen bek kipuk pakpak lo sai khem deuh a ding. Khat bei sik leh ai a leng zalzal lo napi na yang a sik na peuhpeuh bel kom khiapkhiap maw. Cim ziahziah cih dan e, tua dan pongsan hoih zaw e. Neu zalzal ina leng zualzual ina tai zualzual cih pawl lam sanga pen gol kengkeng dina pai giamgiam ding. Hual ciapciap ding mate, tua na bun zaw e. Tua dan lungsim nei ding e. Tua hin i pau i ham tawh kikhen ding nong hi peuhmah lo maw. A tu a Teizang ham a hong ham ahi zongin a Teizang pau a hong pau ahi zongin a i aw pau khawng ina ahi zongin a maw. Tua a tuamtuam ci ne. Teizang te ai e ai e ci a ti a Zo ham a ci deuh tena i aw i aw ci. A kibang hi lai la lamdang lam lopi bang ki bang a ki ai tuam hi ci ding lom tuan lopi a ut te ut zak phamawh lo. Phamawh lopi tua a ut le Sen pau cianga le kuan complain ngei a, Sen pau ang pau khat ai kei le India kala pau ang pau khat kuan complain ngei nei ua, kuan na pau pen man kei lua cia kuan cikin kuan banga simmawh bawl ina om tuan nei ua. A tua ei sunga ei awkaih tawh i pau tak cianga i aw hong kicih cianga heng simmawhna heng ta ci ci he kei pongmawk. Teizang ci ai e ai e ci ci le he kei pah pongmawk he nang om peuhmah lo ve. Tua hi le lo ve tua bang i pau dan i khua a i khankhiatna i theih masak khat ci ni. Mother tongue kici na i nu sung pana i pusuak cila i zak masak pau le yu le teng khat hi le lina tua pen hi na leitungah i pau theih loh pau nak tam lo lai e. A tuamtuam a kawi ngaungau khawng, a tuan lauhlauh khawng mate, a tangtai datdat khawng, a sawitai vaivai khawng. Pau nak tam lua. Tua teng khempeuh en complain zo lo ding e. Tua ciangah bang hangin ah ei mi sung tengah i zat, Chin Pyine sungah i zat ciangciang pau awkaih teng khawng tawh zong bang kitawng peuhmah ding. Tua pen hai lua, narrow minded e, khuak neu lua lai, i ngaihsutna toi lua lai. Tua hi na a Zo cih khawng bang bek hi cih khawng tua bang lungsim ngaihsutna om lo. Tua Zo cih deih nawn lo i cianga i veka a kipumkhat thei dinga tua pau tuamtuam a kigawm teng khempeuh kei Zomi ciang i ci i cianga tua pai ding i ziau lo. Kigawm khopna hi na i deih tua pen i deih masak nawn khol lo. Tua naupang teng gengen thei ve. Pa no, no i khan lai tu ciangciang khawng pen no buai ngeingai, ko ka khan uh ciang buai nawn lo ding maw ci pong ina. A buai uh hiam buai kei hiam bel thei khang in, ei dong nawn khol lo thei te maw. Tua khawng bel thei, mailam thu bel gen thei khang in. Ahi hang tu laitaka a hoih pen ding, ani hih nak a le mailam pen hoih ding cih bel ken thei maw. Tu laitaka a hoih pen ding ina na sep nak le, tu laitaka a hoih pen ding ina na gel nak le, mailam pen sia lo ding hi cih pen ken thei ngiat ding e, amah khian ngiat ding e tua. Tua hi na nidang cia bang piang ding cih pen en thei khang. Nang le kei om nawn lo kha ding. Tu laitaka tua ka pau hong ngai a thei a tel nang le kei tu tua kum 100 ciang om nawn lo ding e. Tei cia lua e tua pen a kum 100 kinungta lo di pen maw. Tua ka pau na theih nak a le bel tu na tak ma ni nei na bel nang pen na kum pen 20, 30 i ta ci mai ne. Tua cia kum 100 le kum 30 kinungta lo ve. Tua hi na i kipumkhat theih ding bel thupi vua. Thau lawng nih lawng thum khawng lei zo leng galkap khat phuan pahpah. Tua dan tawh zong piang lo. Kipumkhatna i neih leh Hoih taka kisep ciatciat ding. Khong zongah taya zong nei ding. Tua thupi, taya zong cih cianga thukhenna khat maw. Tua khat bung khat i neih zawh kei le bel kibuaibuai lai ding. Tua hi cianga tu laitaka i taya zong pen ei mite a dinga maw, i minam vai-ah ci ne. I minam vai-ah ei le ei bel ki-uk zo lian nai lo hi cianga i taya zong ding pen kua hisak ding hiam? I ta ai ve, teel huai hi ta, kua? I taya khong zong ding koi? Kuan nei? Tua pen a hoih penpen le lawlaw sa i zat theih pah pen dingah Pasian hisak ni. I taya khong zong le thukhen ding pa pen Pasian. Tua Pasian hi upadi zui phot ding tua tak. Leitungah upadi ding, i upadi ding, Zomite upadi ding en tua a thak ding maw. Kamhau upadi khong bel om khin in a, a yang tuate deih nawn lo hi cianga tua la ni kibawl mang khin in hon khat i zat theih bel om sam in cin a yang hon khat zat theih lo om ta om dingin. Tu laitak lian dinga thak kiat kik nai lo. Zogam siata khong a cih zong la a thu le a la dan hi panin ah tua ci lian hian cih om nai lo. Tua cianga tu laitaka i law book ding maw, tua pen Pasian i Bible mah hisak phot ni. Tua pen siate ai tanga kong gen hi maw, Pasian thugente dan mah. Tua hi photphot le kilemna om ding. Tun pen kiko, kisel, kitawng ina tua teng tawh Kawlgam hoih ding sakha, Kawlgam democracy ngah ding kisakha. Kawlte zak lo ding gen cin ding ei. Democracy khong ngah kisam nai kei. Zomite i nuntakna, i nek i dawn ding, an khing i kham ding thupi masa phot lai. Tua maw. Nau i NLD zong thei khang ei, NOD zong thei khang ei. Kawlgam bup kikhel ciang beka ei pen i kilangvah pan ding le a kihau thei pan hi tuan lo. Kawlte en ve ua, bang sem uh ia, ki mi pa mah. Business hong sem uh ve. Business hong sem cih ciah, business cih a tuampi khat hi peuhmah lo maw, a lamdangpi khat. Ua pana Oxford khong ei va kah ciang beka business hi pan hi peuhmah lo. Nisima i nuntak nadinga a kisam sum bawl theihna hi lele, sum van pana sum suaksak ding cih hi ziau ei, a basic ina maw business. Tua hi na, Kawlten bang sem uh ia. En leucin Kawlte sum bawl ang pai ve. Tun i veng khawngah, Pangpi veng khawng nidang ei mi bebek hinah, ei mite inn teng zuak, inn teng zuak hinah, gatam cim tawh, ta inn hoih pipi lamin tua sungah gatam cim suah, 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 suah hinah. Kawlten pen inn teng lei, lei hinah, amau pen tua sung pana ngapik khawng tawh, mawtaw, ta inn khawng hih toto, zut toto in mawtaw khat pan mawtaw nih, mawtaw nih pan thum, mawtaw. Dat siset zong khawng hong hih to e. Tua dana min sum hong bawl toto e, ei mi lakah. Bang hangin a tua le Zomite zong, tua danin a Kawlte omna laklakah ei mite zong bang hangin a tua dana sipuai bawl toto thei lo ding. Kuan nang Zomite limit hong hih zenzen ei a. Tua pen Pasian in a hong limit het lo. Mi sang a niam zaw ding Pasian hong bawl hi tuan lo cia. I lengtong pu in a a sang ngeungeu bele. Ahi a. Tua i tak ciangah en zong tua le bang hih thei ding. Sipuai khawng i hahkat kul e, nasep i hanciam kul thanuam ding. Zomite. Tua bekin khangtosak ding. Tulai khawngah khangno hi na, hih ding lam kei na, sep ding lak kinei kei nua, PDF te, ua dak tangah US panin a sum thalawh gaigai na, sum kidong in a, support khawng hih kei uh, support ta am lai siah PDF om ding hi, PDF bel kikha Zoland om ding hi khawng cia. Tua khawng lunggulh a galkap lut nuam khawng i om khak leh maw, galkap cih ciangin ah, galkap mah ci ding maw, kei leh bang ci dia min zong puak ding haksa zen maw. Tua hi in ah, nasep om lo ei teh an mawk ngah theih nading peuh mate, gam sungah thau a tawi phei leng, tua leh, CNF te khawng na mau sum kidongdong ei teh. Tua dan a hih US a sumdon khawng bek ngak a, naingan ni khawng nasep khak uh leh khial mahmah ni ci. Betu ma piuh mimi a muh maw leitungah. Na suan le khak ding ngaihsun ve ua tun. Na suan le khak ding ngaihsun ve ua pasalte. A diakdiak in ah. Ahi a, nang khang koici kisim ding. Na khang koici kisim ding. Ngaihsun photphot ve. Pu Chong San tapong sem in ah. Ahi na, tapong cih ciangah amah Mangkangte a dingah Pu Chong San pen tapong ahi ve. Amah uk aih ciang maw. Pongkan thah cuah mawk ahi ve. Mangkangte amah uk laitak a Pu Chong San pen deihtak a kipei aih ciang maw. Amah bek cih mah sang ken. Tua ciang amah Mangkangte a dingah Pu Chong San tapong ahi ve. Tapong hi na tua khit ciang bang ci. A nuntakna bei. A nuntakna bei in ah, a ngaihsutna teng, ama hi dream teng dong man mukha man lo. A eimet phaw sang man kha lo e. Tua khit ciangah, aman lotla i ngahpih in ah. Maw, lotla i pen tua kingah ai ve Pu Chong San in. Ngahpih khin. Aman lotla i ngahpih khin in. Tua khit ciangah, ko le ko ki-uk ning a ci a, a Kawl khuak, Mangkangte khuak zah a tai lo. Hon khat le a yuti bata i khawng bek mate, Buddha bata bek mah cih khawng a, a yuti bata khawng a nei. A khuak den ai ci dan a ka lawh dan pian bang hi le ciah kihong seza lopi. Ciah a leh lam a kikhum dan hi de. Amau a pen. Tua laitak a maw. Ne Win te pawl i ngaihsutna pen ka lawh dan a hi lo zaw in a. Hi ci zaw lo zaw in. Ci kileh khun a neu lam pen. Tua hih masa i ciang a ciak mun a tampi huam ngei lo. Tainta teng dong huam zo lo. Kawlgam sung teng ngeng cia hi ding dong bawl zo nawn lo. Tu dong a bawl zo nawn lo suak ai ve. Tu ciang a bawl nuam lo lai uh. Bawl nuam lo ai thei ding e. Tun bang, bang a taka, Bogyoke Aung San i a nuntakna pen bang a bei mang hiam cih leh amah hi a thu pati ding bel, tu ya kong in bel kiciamteh mah maw, tua hun lai manin a hin a. In amah bel kiciamteh. A yang tu hun laitaka tua tawlani cia, PDF upna tawh mate People Defense Force cia NLD na, hong khem tui nawi khit cianga hong ci diktaka thau tawi tawh cia thau tawi teng kuamah mai na, Thakhin Aung San cih bangin a zong kuamah hong sam ken cia. Tu ciang zong a history teng kuamah a beibei dita. Koi ci si a ia ci tua lai sungah, buaina sungah mate. Kawlgam buaina sungah si hi hing lel dia. Mi bangzah si zanga si tua lakah khat kihel ding ci ziau lel. Tua hi na, tua hun lai, Bogyoke Aung San te hun lai dan ding khawng a, nau le nau khawng, sum khawng tam na piak zawh deuh man vua mate. Hi pen cia sui tati khawng kipia ding hi peuhmah lo e. En tua hin, Bogyoke Aung San pen tun a man man e amah hi a tupati bei. Ahi na, a tate, Daw Aung San Suu Kyi ci na, a tanu a minthang deuh pen zong. A tapate zong minthang khol lo, hi lai. A tanu. Tua zong, ahi cita a bei di tai. Lawmpa Mangkangte. A tate la, Kawl mi le hi nawn lo. Mangkang mi mang suak to ding. A bei e. Ci dan in a tu laitaka tawlani cia, deihtaka lungsim thei a thetana omte maw. A hun lai in, hun lai a be tua pen. Kum 5 khawng bek hi panin a. Na pen kikhel thei lai e. Tua cia, tua dan tawh na nuntakna uh bei suaksuak ding maw. Tua dan tawh na nuntakna uh beisak suak ding maw, hih ci pai suak ding maw mate. Ai kei leh, nang a dingin a, na nuntakna dingin a, na nagan a ding, na khang a dingin a mate. Kei, koi, thawnpi, na Gideon thawnpi bang, gente bak leng. Kei thawnpi khang gui pen, mate. Hih danin a, ki-at ding hi cih na deih leh, maw. Kuaman tu laitaka na bu khawng na sep huangin a, hong ciangin a, tua zapi na hong kigen nawn khol ken cin maw. En, paizia khat dim le man lo ei ta maw. En, tua sangin a, nang hi na suan khak a dingin a mate. Koi cin a, nuntakna khat, thu thang zaw leng, hoih zaw ding hiam cia, ngaihsun le cin. En, bu na nga bang bel, tua khat ngaihsun, masai de ve. Cih cianga tua hih dina, galkapte tawh, tu laitaka letsi, hong ukte tawh, na kilem uh pen, a nau pen, a nian kha nian lut hi peuhmah lo ve. Maw, tapa taimang a bang e. Tapa taimangte tangthu zong en leng. Amah a pa kiangah a nian khan kik cih hi loin a, a tung pan amah pen a pa in a nuam a sa theisa, a pa in a a innteksa ci ne, ama inn ahi ve. A yanga a pa inn sung pana a taikhiat tak cianga, mundang a taikhiat kik ciang, hong pai kik cianga amah pen midang a tang ta hi. Tunin Kawlgam khawng zong i gam hi kei cih lang bawl in a, a Kawlgam maw, i lang hi kei hi cih, i lang bawl in a i hih a le pen a Kawlgam pen amah na om lel e. Maw, a Kawlgam pen na om lel. Nang bangmah na ci kei zong a Kawlgam na om lel in a, a yang ei a Kawlgam pen a cite bek i dai thahthah in a den ciang a Kawlgam pen la na om mawk ai cianga ei pen wei ta thet wei a om zaw in a Kawlgam pen ka gam hi cih dan lungsim om nawn lo zaw. Tua danin i galkap cia tu laitaka Kawlgam buaina hanga mate a buai khangnote minam a ding bel phamawh kei, minam a ding bel tua bel Kawlten Kawl cih am lai siah pen Zomi pen om ding hi lel. Cuk mawna sawh lo ding maw tuate pawl bel. Kachin am lai siah, Sian am lai siah ei zong om ding. Tua pen sawh ngei lo ding. Tua pen minam lungsim ahi ve. A yang hi Kawlgam kikhel nadinga, Kawlgam democracy ngah nadinga, na a dang teng khempeuh pen a haipi te na khua uh zong man lo hi cih bang lungsim khawng tawh a awng daidai te khawng khawl ta bo. Khawl huai ta, kong deihsak maw. No hi na sipuai khawng sem lel ve ua, na sam khawng uh met hithiat lel. Na susi khawng uh, lawmpa te khawng susi hoih takin a hualpih. Maw taw, inn khawngah naupang te khawng hoih takin a cing, a na gat ding. Next generation ding ngaihsun tua in om zaw leng, i nuntakna pen a met zaw pek ding e. Tua hi na, tua dana i ngaihsutnate pen tawm cilik khat i puah kik hun ta maw. Nauh ciah nai lo. Tu ciang ciang nauh ciah nai lo. Tua hong pai lai leh nauh ciah ni ta. Tua hi cianga, tu laitaka tua tun hong kigengen tai cianga, tun na kikhel vua leh na nuntakna pen hoih thei lo lai. Ei miten zong tu laitak zong ei kisia ngeingai mete. A yang kigen leng kilem kik thei lai dih. Maw, tu laitaka Tedim sunga om deuh pawlkhat bang ci ne, Zoland support ta cina, Zoland, Zoland ci kei na. En lawmnun bang gen, te pawl in gen le bang bel zuau len hong ci ta uh na maw. En zuau hong sa dan uh ei ve. En tua zong lah zuau vive dan bang na hih tuak pian takpi mai ve. I langnopi in lah a zuaupi tawh hong khemkhem. Maw, Cinpu, Zomi Cinpu in bang zuau siam langno bang ci kei a, no kithei nei bang, koi ci dan na kithei na, Cinpu bang bel, gen hi Tulsa tun cil lai bel ko kithei mahmah maw, lawm ta khat hi na. En a zi pui ding khong a bang vanleng sap khong zong ya ka computer pan ma vanleng khong ka phiat kei uh hin maw, phawk lai peuh mai. River Park a maw. Ci dan hi na, kilem zo lai ding hi ve tu laitak maw. Kiho leng kisiat nading om lo, kisiat suak nading om nai lo. No zong Zoland, tu laitak a Zoland upna mate, Zogam pen tuam vilvel a, bang a hi, ngah pah ding na, Kawlgam tua galkap ten a ung uk nawn lo ding na, ei le ei ki-uk ding in cih khong upna mate, overthinking lua khat maw, a sa val lo deuh khat ci ne. Tawmtawm a up ding hi na, a yang a deihtak a hi pah ding khat a up vatna ci ne. Tua khong na neih khak bawl le zong, a lai se, a kithei khial i bo ei ong mai cih dan khat a mate. En, kihih philphel ziau thei lele, na bel kikhial thei mah maw, a yang i khialh kik loh ding bek thupi. Ina, Pidawta khong nong thei di bang mate. Ahi a, Pidawta khua omte, kei bang Kawlpi tawh Pidawta kinai mahmah na. I lawmte tawh Pidawta khong nong nak tam peuhmah lele. Pidawta khua ci me. Kuamah nong lamsak kik peuhmah lo ding. I kisum vek, kisum vek hi mai. Supna bek om. Ina, insurance hi US dan a insurance om hi peuhmah lo maw. Ina, tua i tak ciang a, tua i sup khit na sate, mansak ta ni zah tawh. Tua i sup khit sa teng tawh khawlsak ta ni. Sup beh nawn lo ding thupi. Maw, tua hi na, ei khawng hi nainganzi te khawng lel pen maw, hi Kawlte a ding a maw, Mangkangte na, piang thei piang lo thei te muat pen tua finger cross in, a cih dan a. Tua dan hi lele. Amau pen nak tei lo khin. Wa Ne Win hun lai pan a, amau ta suan la khakte mate gamdang a pilna sin e, tua gamdang pilna sin ten bang sin sa nei wa. Mawk sin lo ding hi. En hai muh gawp khapong. Hai ci, hai lo ding. Tua khat me. En i galte pen underestimate na, khuak nei lo hi ci. Khuak nei lo in bang zah tak a uk lo ya. Tua zong maw tua dawi hi na, tua zah dawi pen deihtak a thungetna tua i zawh kul le maw. Dawi panpihna, ci dan khat hi pawng kina. Tua dan hi na, ei Kawlgam kikhel nading sena pen, ei mite buai tak nai lo, tua ciang buai khin, anta, en tun i nasep kipan ta ding, i lo, kuan kik kul, maw, tua tawh pan kik ding, hi ziau. Tua hi deihtak a, na pen a lamdang piang ngaihsun di lo maw. In, hong kigen hi lo, tua kong gen ciang a galkap panpih hi peuhmah lo, galkap panpih lo. Amah hi ci koih lel ding, hi galkapte pen maw. Amah ukna pen Kawlgam ah, tulai tadih ciangciang pen amau hong pia baih nai lo ding. Maw, hong pia baih nai lo ding ciang a tua pen hi ci koih lel ding. A yang tua pen na tawlan taktak beh lai nop vua leh. A sung a lut vet ding. A sung a lut vet ding in a tua, a ulian teng mate, a thunei teng, a lubawk teng pen convince mang ding. Thauhlan hi deihtak a bang a va sem suk vet ding. Tua dan dungzui tawh i khelsak ding maw. Ina, ei pau bek, ei te maw. Lam khat pan a, tua a Kawl teng bang peuhmah, tua a ulian teng bang peuhmah. A vekpi uh a Khristian upna umsak o, Pasian upna umsak o. Maw, tua va hih ek o. Pasian upna Khristian hong piang peuhmah leu pen bel Kawlgam pheksa democracy ngah pah di ziau hi. Tua khat te ti sia mahmah. Ei hi sep tuah lo pen en Pasian a pi cia tua Pasian thu pen va muam leng. Tua Pasian thu khaici va tuhsuk leng. Tua pen hong po zen leh maw. Tua Pasian i khelna pen in Kawlgam hong khel di ziau hi. Tua mah ei thau tawh i khel hang, ei thau tang nei lo e. Thau tang, ei bang ya in nunga, wa, ka tapa uh, ka u, tapa lianpi te pawl, ka nau sangpi te pawl. Hong pai, bawi te pawl, maw tua thau kap, dit, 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 dit. Thun khat pen, bei ziauziau e, tua pen, dollar 10, 20 man e maw. Thun khat bek e maw tua pen, thun khat bek. Tua kido i leng tampi thun kul ding. Tua tua bel, no, piang thei lo ding. Ei pawl, ei on khong a kuan kukkuk a, i sum kidon ciauciau khong tua pen, Kawlgam democracy ngah nang a, hih zo lo lo ding. Tua, a dang nau ten bang khemkhem ding e maw. Ai, tawlan, i mah, ngal hapak sa tum kik lo ve, mete. Ngal lo, sung lo tai da mo bu, nai lo tai da mo bu, cih te khong tawh, kammal hoih no no tawh khem ding, tua bang khem khin na hi. Hong khem khin na hi gige. Tua khong pen, hi mah, a man mah hi amau gen, ba ci kha lo ding e. Nang pen khem a tuak khin e tua tawh. Tua khan ta amau kiciamsak ve wa. Na up kei ua le sum kikham ve ua. Hi, bang a nai ngan hi khong tua Polygram ah om hi lo ya, online khong zong tua hi stock te dan a. Tua hi na zawh leh, mete, Trump in na zawh leh tua, ci dan, election khong ciang maw. Tua dan na kikham ve ua. A kikhap ngam ua leh, a ut bang nam ua leh, kei bang kikham nuam lai. Tua ciang a, tua amau a gen khitsa, nai ngai ta ma ta khon pen, hong khemkhem ding. Amau i siamna tawh maw. Mi khempeuh, mi gen khempeuh um lo ding, nau i own thinking tawh ngaihsun ding e. Piang thei ding maw, piang thei lo ding ci ngaihsun ding a, piang thei mel lo ding te pen sem lo lel ding. Tua pen pil nai ve. Thei gegu in a, Tua ci ken teh thi thei kei. A yang hih lel ning cih bang khong tawh na sep le pen tua mawkna, haina bang lak om lo tua pen. Haina kiciatna khat hi ve tua. Tua hi ciah kei bang a သေချာ lo ding peuhmah နေကြာ မစိုက်ဘူး maw. သေချာမှ နေကြာစိုက်မယ် ci Kawlte na. သေချာ mel lo ding pi mah suan pong ding nang po le ci bang melmo khong lem lo ve. Kawlgam kikhel takpi ding ahi le bek hi na. Tua a Kawlgam a kikhel pah le zong maw, ngaihsun bo. Kikhel pah phial le zong democracy ci uh i deih, democracy, okay. Hong hi ding ci le democracy gam hong hi ding. Tua pan a bang hong hi leuleu ding ia, voting hong pai ding, voting စနစ် hong pai ding na. Tua a me tamte na zo hi le le. Tua mun san a Kawlte a tam le, Kawl biaknate a tam le, Kawl biaknate amau kituak ding, amau hong vote ding, amau hong zo zel ding. Christian mi a tam le Christian ten vote tam ding, zo ding. Tua kiciang kilem kei leng zong kidodo lai ding e. A beng thei ding hi lo. Democracy i ngah pah ciang a zong Kawlgam pen tui tang lo bang a hong hi pah dide ding in a, nuamsa pah zuaizuai ding hi peuhmah lo. Tu hun a ding a pen Kawlgam pen ahi ciang ding sen mai phot lai. I khantoh nang pen maw. Tua kan i gen ding zong om kei. Gen ding hi na zong a ti ciang in a koi ci dan municipal lam mate. Gen ding tampi om to in teh. In a, khat vei ciang bang gen nuam lo liang ka ciang ka gen nop bang bo. A ciah kikantan daudau e. Hi pan, hi pan, hi pan a hi na. A yang nau a ngaite a ding in a. A ngaite a ding in a maw. Tua kong deihsakna hi maw. Ken nau pen လက်နက်ချ un la, အညံ့ခံ un cih bang a ken hong ci hi lo. Leitung a pen လက်နက်ချ အညံ့ခံ cih bang om lo. Hih na lungsim ah, nang hih lungsim a na ngaihsutna a tawntung in a, kei pen tuni a sang in a, a hoih zaw mipa ding ut ding na cih nak leh kuamah nang cik mawh a kuamah အညံ့ခံ ngei lo. Maw, you never bow to anyone. Kua mai mahmah nang kun ngei lo. A yang in a, nang le nang na lungsim ah, kei pen tuni a sang in a, a hoih zaw, a hoih zaw nu, a hoih zaw pa hi nuam ing na cih det leh bel tua bel nang pen number one hi den kei lo. Na hihna maw. Tua ciang a pilna sin ding. Tulaitak a Kawlgam buaina tawh buai lo ding. Khawlbawl ta ding maw. Puai teng hun zong om sam ve, ning tum leh mate, i buk khawng i khep sam kei dia mate. Ut lo cia dang kia pawi, pawi ena na om, na puan buk tawh na om lel lel le zong a pawi man ta e, ua bangmah kipia nawn lo ding, mi teng ciah ta. Nang kia bek om ding, bang en ding nia. Pawi ding om nawn lo. Tua hi ciang a, a hun, a hun om e. Tua hi na, tua khangnote zong hoih ta na ngaihsun vo. Na lungsim uah na khanggui koici na kizom ding, na khanggui koici na om ding mate. Pasal hoih neih ding thupi ei. Zi hoih neih ding thupi ei. Na suan na khakte mi hoih hong pian ding thupi ei. Tua hi manin a, tulaitakin a, na lungsimte khiam in a mate. Na hehna mi that gawp ding, mi hih gawp ziau ding cihte pawl lungsim tawh Kawlgam kikhel ding cih lungsim peuhmah hong nei kha nawn kei vo. Nang tawh nang lungsim kituak lo khempeuh that ding, tua teng pen a တော်လှန်ရေး ci kha kei vo. Tua pen တော်လှန်ရေး lo, လူသတ်မှု. Ni khat ni ciang a thong a hong kikhum ding. တရားရုံး ah nang pai ding na ve. A mel, tua a site hi mel theih beh le phungte na nang pen hong mawk koih lo ding e. Tua hun lai in a tua tak teng ah ka mel theih uh, ka nu uh, ka pa uh, ka pu uh hong kithahsak hi. Tua a thatte a muh laih kik ding. Hong pai ding ve. Tua pen democracy ve. Tua ciang, tua na zonzon democracy in a, a hun ciang nang hen kik ding lai ve. Na gamtat khiat leh. Nang a democracy thei a gamta na hih leh bel mi that lo ding na ve, tu bang khawng a. Mi mawk that lo ding. Democracy thei lo pi a gamtang muaimuai na hih man a mi khawng that ziauziau bek hi in a. Tua pen i Zogam ah ukpi hong sep sawm kei vo. Zogam uk ding in a, Zomi kuamah in deih lo ding. Inn gei a uino dong liang hong deih kei lai inteh. Tua dan hi in a, na lungsimte uh mi thah pen နိုင်ငံရေး sepna khawng hong sa kha kei vo. Democracy paizia khawng sa kha kei vo. Ci hi in a, i gen dong tam sim deuhdeuh pian ta in a, tuni pen hih ciangah khawlbawl phot ni in a maw, mailam ciangin a tampi tak kikum lai ni. A san theih huai a hoih a mah leh, Topa'n thupha hong pia hen la maw, na san theih nai kei leh zong hoih ta na ngaihsun sun le cin na lutung an thu i ciang a, tua pa bang sia ni gen maw, tua a man mah hiam maw, a man takpi mah ding hiam maw ci-in a ngaihsun sun le teh, hong suak le den ci maw. In Topa'n na vek un a thupha hong pia hen o. Zomite mainawt ding, han lungciam khangto diam ding maw. Topa'n thupha hong pia ta hen.